Tide na di 2nd de ɔf Epril 2024. Di 1st de ɔf Epril, wɛl, wi nɔ tɔk natin. Wi jɔs slayd so nɔmɔ. So if yu bin kam luk fɔ wi na ya, we wi nɔ bin de, Epril Ful. Ya, bia wi. Bɔt tide, di 2nd ɔf Epril, na di Bintumani Conference Hall, di town hall for the fight against Kush bin tek ples. If na fɔ tɔk, wɛl, tɔk dɛn bin tɔk. If na fɔ tɔk o, tɔk dɛn bin tɔk. Bɔt tɔk sɔpoz fɔ go wit akshɔn. Tɔk de go wit akshɔn. If di tɔk dɛn, ɛvribɔdi we go plɛj de tide, ɔlman we tɔk wetin dɛn gɛt fɔ tɔk de, was gud. Bɔt i gɛt fɔ fala ɔp wit akshɔn. If nɔt, I'm sorry to say, i go jɔs gɛt fɔ bi a waste of time. Wi ɔl tɛm na in west if i nɔ fala ɔp wit akshɔn. Bɔt egen, di akshɔn we fɔ fala, i fɔ fala wit wetin de na di buks. Ya? Wetin de na di buks. Di judishiari gɛt in pat fɔ ple, di palimɛnt, ɔlman gɛt dɛn pat fɔ ple. I nɔ fɔ jɔs kɔt awt so nɔmɔ wan pɔsin jɔs in kes i fil wan kayn we. Nɔ. Yɛs, wi ɔl want Kush fɔ ɛnd na Sierra Leone, yu no, but the laws of the land fɔ supasid. Na in mek usay dɛn fil to se, wɛl, i lakin, dɛn nid fɔ put am de. Dɛn nid fɔ put am de. Ɔl, na state of emergency against Kush dɛn want fɔ diklia. Dɛn wi no se, wɛl, di lɔ dɛn, da kayn we de. Wetin mek a de tɔk so? Yu go kam yɛri di vays prɛsidɛnt jisnɔ. I don't know on what context. I se, wɛl, di kriminal dɛn go day na Pademba Road. Dɛn go day na Pademba Road. Yɛs, i tɔk se dɛn nɔ go gi bel. Dɛn we wan dɔn, i se dɛn de day de. Oke. We i se dɛn de day de, wetin i min? Na layf imprizimɛnt? Na jɔs kwɛstyɔn. Yɛ? Wetin a de si a lot of pipul dɛn de swɛ. Yɛs, usɛf want lɛ dɛn wan dɛn we rispɔnsibul bi ɛkspoz. Want lɛ dɛn bi ɛkspoz. Bikɔs wi si usay ivin Honourable Abdul Kargbo, wi go kam lisin am, wetin i se kɔnsanin bɔks we dɛn ol na Guinea, bikɔs dɛn link am to Kush, dɛn link am to di November 26th failed coup attempt. Ɛn dɛn tu dɛn de, na in di gɔvmɛnt link bɔks to. So in de se in di say ɔf di APC, dɛn de aks a lot of questions. Wi si di rɛvɛleshɔn we wi gɛt frɔm Sierra Leone Police. Sierra Leone Police tɛl wi se Umaru Kargbo. E, dis i dɔn gi dɛn Kargbo dɛn bad nem. Umaru Kargbo we de Holland. Wet fɔs. Una we de Holland, una sabi ɛnibɔdi by the name of Umaru Kargbo? Una we de Holland. Bikɔs dat na di nem we di Inspector General of Police gi wi. Tɛl wi se Umaru Kargbo, na in ship tu kɔntena kɔmɔt Holland kam na Salone. Di tin dɛn we de insay di kɔntena we Umaru Kargbo ship. E, Umaru Kargbo put tin dɛn we dɛn de yuz fɔ mek Kush, na i put insay di kɔntena. Dɛn Kagbo dɛn, una kam Fos Malɔk kam mek mitin. Bikɔs dis patikyula Kagbo, dis Kagbo ya, dis wan, dis Umaru in yon, dis Kagbo Umaru ɔ Umaru Kagbo. Udat dis? Na wet, nɔbɔdi nɔ klik da link de o. Lɛ wi but am kɔmɔt na ya fɔs. Dɛn nɔ kin no usay fɔ go. Una wet smɔl, lɛ a but am kɔmɔt ya. Na so dɛn kin si pipul dɛn de pa, we tu wi de pa, i de kam post dɛn fek link dɛn. Wi dɔn blɔk am ɛn wi dɔn dilit wetin i post. Lɛ wi kɔntinyu. Sɔntɛm na Umaru Kagbo. E, dayaspora. A wan lɛ yu no se Sierra Network, yu si wi na ya. As lɔng as dayaspora, dayaspora, dɛn se na dayaspora. Gud, bad, ɔgli, wi de le am na ya ɛn wi de tɔk am as it is. Sɔm ɔf wi de wok mɔnin, sante, nɛt na ya. Ivin do yu de si, yu, Umaru Kagbo, Umaru Kagbo, yu. Ivin do, a nɔ no if na in nem sɛf. Yɛs, a no se di we aw dɛn de du wi rayt naw na di US, we wi de ship kɔntena dɛn go Salon. Mɛn, rayt naw, yu status ɔl dɛn want fɔ no. A nɔ no if na Yurop na so dɛn de du. A nɔ no if na di sem we aw dɛn de du fɔ wi naw na Amɛrika bikɔs ɔf dis tif motoka, ɔl di mɛzhɔ dɛn we dɛn dɔn put in ples. A nɔ no if na so bak dɛn de du na Yurop. Fɔ se yɛs, tru tru na Umaru Kagbo bembem. Ɔ sɔntɛm i jɔs fek am nɔmɔ, i gi da nem de. If dɛn de aks fɔ ɔda dɔkyumɛnt dɛn we de vɛrifay yu status, dɛn dɛfinitli na Umaru Kagbo. Yɛs. Sɔm ɔf wi jɛnyuinli, jɛnyuinli, jɛnyuinli 16 hours, sɔm man 24 hours, tri jɔb, wan to anɔda, to anɔda, jɔs fɔ mek ends meet, jɔs fɔ gɛt da ɛkstra. Jɔs fɔ gɛt di ɛkstra. Bɔt sɔm ɔf una, na wi ɔl de, na wi ɔl. Yu de si, dɛn de tɔk am. Yɔŋ man dɛn de gɛt Pendama laysin. Yu de si di Pendama laysin. Yu de si yɔŋ man dɛn de lɔs dɛn layf. Di yɔŋ pipul dɛn, a min, dɛn de lɔs dɛn layf. Yɛ? Bɔt yu nɔ kia. Yu na mɔni yu wan mek, nɔto so? Na so yu want fɔ mek mɔni? So pan ɔl we wi de sidɔm de tɔk, some of you guys, una nɔ kia o, una nɔ kia. Naw dɛn go de se ɛvribɔdi frɔm dayaspora, nɔ mɛn dɛn. Dɛn na kush dɛn de sɛl. Yɛs, dayaspora de fɔ se wi dɔn gɛt bad nem put dɔŋ. Bifo a se na yu kam gi wi kush kap. Yu kam gi wi kush kap. Jɔs bikɔs una nɔ want fɔ wok. Jɔs bikɔs una fil to se na di iziɛst we da wan de fɔ distrɔy layf dɛn so dat una go ebul liv Yanki layf wit una nɔf fek chen dɛn we una kin de wɛr. Yɛs, na so a se. Sɔm man kin pak ring lɛkɛ fɔ se na dɛn de bit kalbas. Fɔ mared, fɔ yeliba biznɛs. Yɛ. Salon pipul dɛn de fɔ se, dɛn dayaspora, luk am ledɔm kɔna yanda. Rayt naw, te to, na dayaspora. Dayaspora, dayaspora. Na dayaspora, na Ɔland. Na Ɔland, na de kush de kɔmɔt. Udat sabi Umaru Kagbo? I dɔn ayd? If yu sabi am, lɛ wi no am. Una gi wi in pikchɔ. A op se dis wan go sav as a lɛsin fɔ ɔda pipul dɛn. A op se Salon polis nɔ go du ɛni kayn bɔt silɛktiv na ya. Bikɔs as dɛn du silɛktiv so, dɛn dɔn pwɛl biznɛs o. As dɛn dɔn bigin kech tu kɔntena, na so dɛn fɔ de kech dɛn te go. No mata udat gɛt kɔntena, udat nɔ gɛt kɔntena, no matter how connected or how not connected di pɔsin bi. If nɔt, wɛl, na fɔ natin. Yɛs, na fɔ natin. Siriɔsli. So duya, Salon polis, wi tɛl una tɛnki. I dɔn te we, lɛk mi de se naw, una nid fɔ kech big, yu no. Not again. Wɛl, ɔntil una se una gɛt sɛvin pipul dɛn we go fɔ go klia dis kɔntena. Sɛvin pipul? Ha! Na lɛf una go lɛf? Unasɛf bin gɛt kɔnsaynmɛnt insay di kɔntena? Ɛn? Bikɔs mi we mi kin go, we a de go klia mi kɔntena, a nɔ kin go wit sɛvin pipul o. O yɛ, yu no se na drɔgs biznɛs. Oke. I dɔn te una de pul, ɛ? Na una fɔs tɛm dis? Ɔlrayt, una bɛtɛ rɛdi fɔ tɔk. Na una kin mek am? Ɛn? Na una kin mek am, ɔ una kawnt am, ɔ na distribyut una de distribyut? Una go tɔk tide. Ɛn? Una go tɔk. Una nɔ de kam rɔb am pan wi. Una nɔ de kam rɔb am pan wi. Una nɔ rɔb am pan wi tide, una nɔ rɔb am pan wi tumara. We have genuine people in the diaspora we nɔ de slip. Sɔm man bay os sɛf, aks am ɔmɔs tɛm i dɔn slip insay de. De wok nɔmɔ, gbay. De wok. A want fɔ kɔl di profɛshɔn dɛn o, bɔt wi sabi wisɛf na ya. Wi sabi wisɛf. Duya. Wi nɔ no if na di prɛshɔ na in mek dis wan kɔmɔt na do, bɔt lɛ mɔ kɔmɔt na do. There should be no selective in this one na Wataki. Ɛn? No selective. No selective o, na Wataki. Bikɔs if selective de, wɛl, i dɔn dɔn. Dɛn nɔ go fred igen o. Ɛn? I fayn o fɔ gi di tip, bɔt Salon polis, ɔl tip na tip o. Bikɔs i dɔn te wi de luk muvi dɛn. Dɛn drɔg dila dɛn, dɛn sabi tɛl ɔn dɛn kɔmpin dɛn. Yɛs, dɛn sabi fɔ go snich pan di nɛks man so dat dɛn go kech di nɛks man in yon kɔnsaynmɛnt, dɛn in de gɛt smut sel. That's the more reason we a de se there should be no selective. No selective. That's the more reason. Ɛn? Bikɔs a si una wetin sɛf nɔmɔ, wɛl, wan satin grup go jɔs de kam bɛl. Dɛn wan dɛn de, dɛn yon de kam tumara. Una nak am gbup. Bɔt dɛn yon de pas. Dɛn yon de pas. Wi op se di kɔntena tu, na una se ɔl di kɔnsaynmɛnt dɛn de in ples. Bikɔs da tin we bin apin na iapɔt, lɛ i nɔ go apin igen. Nɔto so? Bɔt na dɛn tɛl wi se 35 total. Di fɔs wan na 29. We dɛn go naw fɔ di balans siks, wɛl, na in dat tu lɔs. Dɛn tif am. So wit drɔgs ɛn di we aw sɔm man integrity lɛvul nɔ de, wan kayn we, wi fɔ no di wan dɛn we de go nia dɛn tin dɛn de. Yɛs, wi fɔ no di wan dɛn we de go nia dɛn. Bikɔs ivin insay di polis, wɛl, wi gɛt di bad apul dɛn we sɛf de tek. So dis fayt agens kush, nɔ, nɔto izi fayt. Wi ɔl no da wan de. Nɔto izi fayt. Bɔt ɛvribɔdi gɛt pat fɔ ple. Ɛvribɔdi. Ɔlman gɛt pat fɔ ple. Yɛs. So, Salon polis, una gɛt di biga pat. Wataki, awɛl na in dat. Na in dat o. Wi gladi se faynali wi dɔn kech kɔntena. Bɔt egen, wi de wet di Salon polis, bikɔs rimɛmba da las tɛm dɛn go na palimɛnt, we di ɔnɔrebul, it was Honourable Bashiru Silikie, na in de se, "O, kɔntena, kɔntena." Ɛn a se, "Uh-uh. Nɔto wan ol kɔntena o. Nɔto wan ol kɔntena." Bɔt insay da patikyula kɔntena de, yu gɛt satin kɔntraband we bin de insay di kɔntena. Naw, Salon polis dɔn kam tɛl wi bɔt tu kɔntena. Di tu kɔntena, na ɔltin na in fulɔp wit tin we dɛn tek mek kush ɔ dɛn miks am. Naw, dɛn tɛl wi kɔntena. Dɔŋ di rod, dɛn jɔs tɛl se, "O, no, no, nɔto bin ɔltin we de insay di kɔntena o. Na bin jɔs fyu tin dɛn nɔmɔ insay di kɔntena." Wɛl, yu dɔn si. Kɔntena fɔ bi kɔntena o. Tu kɔntena, sɛvin arɛstɛd. Wi dɔn gladi. Wi nɔ go want jɔs dɔŋ di rod ɛn se, "O, oke. Wɛl, yɛs, na bin tu kɔntena, bɔt insay de, na bin jɔs so so ɛn so kwantiti." Ɛn Salon polis, una go rɛdi fɔ distrɔy. Nɔ, wɛl, kush yon dɛn nɔ kin distrɔy pas if na di lif so. Bɔt dɛn ɔda kɛmikal, aw dɛn kin kɔl am sɛf? Ɛn dɛn de, wi nid am na famasi ɛniwe. Bɔt di fayt agens kush, na ɛvribɔdi fayt. Wi nid fɔ wek ɔp. No selective container picking o. No selective container picking. Ɛvri tip fɔ bi a tip. Ɛvri whistleblower fɔ bi a whistleblower. Ɛn? Bikɔs wi de yɛri vɔys not dɛn. Naw kɔntena dɔn kɔmɔt tu, wi dɔn yɛri bɔt am. Yɛ. Wɛl, udat fɔs wi de kam wit? Wɛl, sɔntɛm tide, lɛ wi kam wit fɔs di VP. Di Vice President na in fɔs opin tide. Ɛn di Vice President, i tɔk. Una ɔl bin dɔn de kɔl di Vice President in nem pan dis tin. Yɛ, bɔt yu nɔ tɛl mi se yu nɔ yɛri. Mi, a yɛri. Pipul dɛn bin de pɔynt finga pan di Vice President. Yɛs. Dɛn bin de pɔynt finga se, "O, di Vice President." Wɛl, di Vice President dɔn tɔk tide. Ɛn a biliv se i bin de pan fast o. I nɔ fast tide. I fast, yɛ. Vice President fast. Na ɔl we bin de se, "O, di Vice President." Wɛl, i dɔn tɔk naw faynali. Insɛf dɔn rɔb mɔt tide pan dis. Lɛ wi kam wit am fɔs man. Yu no se di minista we nɔ de lay na in ɔganayz dis, ɛn? A rɛspɛkt am o, da minista de nɔ de lay. Lɛ wi kam wit Vice President fɔs. Lɛ wi yɛri wetin in bin tɔk tide. Salon big pas wi ɔl. So, without further ado, a wan lɛ wi an di maykrofon to di pa. In na lɛkchɔra we kam pan dɛn ishu ya. I kia. Na in nɔmali kin lid on strategy. So wi de gi am chans fɔ lɛ i sɛt di sin fɔ wi. I go tek bitwin 5 ɛn 10 minit. Di Honourable Vice President, way wi de ya? Way dis ishu impɔtant? Ɛn way dis ishu impɔtant to the government of Salone at the highest level, we wi besikali gɛt af ɔf kabinɛt ya, ɔda ministas dɛn de ya, ɔl di lidas dɛn akrɔs gɔvmɛnt de ya tide. Wetin wi nid fɔ du mɔ. Bɔt lɛk we di minista dɔn se, We yu gɛt a gɔvmɛnt lɛk di gɔvmɛnt ɔf Prɛsidɛnt Maada Bio, i tek bɔku bɔku mɔni lɛk 22%, i spɛn am pan ɛdyukeshɔn. Bikɔs i biliv se ɛdyukeshɔn na di pat dan de we go mek dis kɔntri go bifo. Ɛn yu gɛt a pandɛmik lɛk di kush we de naw, we de afɛkt yɔŋ pipul dɛn na dis kɔntri. Da invɛstmɛnt de we wi de invɛst pan ɛdyukeshɔn, fɔ lɛ yɔŋ pipul dɛn gɛt lanin, fɔ lɛ yɔŋ pipul dɛn gɛt wok, lɛ yɔŋ pipul dɛn ebul prodyus dɛnsɛf. Da invɛstmɛnt de, wi nɔ go gɛt ritɔn if wi alaw drɔgs ɛn sɔbstans abyus fɔ pɛnitret dis kɔntri ɛn kriet di damej we de pan damej so. Dis mitin tide na an ɛgzampul fɔ sho se di kush fayt na ɛvribɔdi in fayt. Di kush fayt na gɔvmɛnt fɛt, na di kɔntri in fɛt, na di pipul ɔf Sierra Leone dɛn fɛt, ɛn ɔl di Sierra Leoneans dɛn bak we de awtsayd, inkludin wi yon divɛlɔpmɛnt patna, na wi ɔl fɛt. So tide, dis mitin na mitin dɛn we di minista kin de du na in yon ɔfis, bɔt wi disayd fɔ mek a town hall mitin. Lɛ as a gɔvmɛnt, wi kam ɛksplen to wi divɛlɔpmɛnt patnas, bɔt mɔ impɔtantli to dɛn perɛnt dɛn, dɛn wi brɔdas ɛn sistas dɛn, wi mama dɛn, lɛ dɛn no aw fa wi dɔn de kam pan dis, wetin wi dɔn de du as gɔvmɛnt, ɛn wetin wi wan du in the next stage. In the last couple of weeks, wi dɔn sidɔm, wi de ɛgzamin, bikɔs wi gɛt difrɛn akshɔn dɛn we dɛn de tek ples. Wi gɛt wetin dɛn de kɔl end-to-end solution. We dis pandɛmik stat, wi si am se nɔto onli fɔ arɛst pipul, nɔto onli fɔ jel pipul, ɔlso na fɔ ɛdyuket pipul, and as well as na fɔ tek kia ɔf di pipul dɛn we dɔn fɔl viktim ɔf di bad pipul dɛn we de impɔt ɛn dɛn de distribyut ɛn dɛn de sɛl di kush. So wi du a multifaceted approach. Wi gɛt di Ministry of Social Welfare in de ya tide. I de kam ɛksplen wetin dɛn dɔn de du as a ministry fɔ luk afta viktim dɛn, fɔ rehabilitate dɛn ɛn put dɛn bak into, reintegrate dɛn back into society. Tide, wi gɛt di Minister of Internal Affairs and the Police, IG de ya. Dɛnsɛf dɛn de kam ɛksplen wetin dɛn dɔn de du fɔ disrupt the distribution, the importation and the marketing channel of the kush na dis kɔntri. Dɛn go kam tɛl una di pipul dɛn we wi de arɛst, we wi dɔn arɛst systematically. Ɛn dɛn go ɔlso kam tɛl una se, as chairman of the Police Council, a bin dɔn gi instrɔkshɔn se ɛnibɔdi we dɛn ol pan kush biznɛs, yu nɔ de gɛt bel. Ilɛk yu gɛt 150 lɔya, yu nɔ de gɛt bel. Ilɛk yu bring ɔl di lɔya dɛn, yu nɔ de gɛt bel. Ilɛk yu bring human rights activists dɛn, yu nɔ de gɛt bel. We dɛn kech yu pan kush, yu nɔ gɛt bel. Ɛn wi de sɛntɛns dɛn lɛk aw wi dɔn bigin sɛntɛns pipul dɛn na Lungi ɛn na Lunsar. Wi de sɛntɛns dɛn. Jɔs tide, ova di wikɛnd, wi intasɛpt tu kɔntena dɛn we gɛt tin dɛn. Sɛvin pipul dɛn we impɔt di kɔntena dɛn de in kɔstɔdi. Wi de pan chɛk di kɔntena dɛn. Wi dɔn finish di fɔs wan. Wi dɔn fɛn awt sɔm ɛlimɛnt dɛn de. Dɛn de pan chɛk di sɛkɔn kɔntena. Dɛn sɛvin pipul dɛn de, dɛn de in kɔstɔdi. Dɛn nɔ go ɛva si sɔnlayt. They will be charged ɛn wi go sɛntɛns dɛn. And no amount of lawyer nɔ go ebul pul dɛn frɔm usay dɛn de. So dɛn de kam ɛksplen da pat de we dɛn de du. Di Ministry of Youth sɛf de ya. Insɛf de kam ɛksplen wetin dɛnsɛf dɔn de du akrɔs di kɔntri wit di yut kawnsil dɛn, di ɔpɔtyuniti we dɛn gɛt fɔ kriet awianɛs ɛn sɛnsitayzeshɔn fɔ yɔŋ pipul dɛn. Di Attorney General insɛf go kam, insɛf go ɛksplen se, as a gɔvmɛnt, wi dɔn dɛdiket tu majistret. Dɛn majistret ya, dɛn nɔ de du no wok. Dɛn nɔ de tɔk no kes. Di onli kes we dɛn de tɔk na drɔg kes. Dɛn nɔ gɛt no wok, na dan de nɔmɔ dɛn de tɔk. So yu kam wit drɔg kes ɛvri de, dɛn rɛdi fɔ tɔk bɔt am. So dɛn they are dedicated. Di Attorney General go kam tɛl una bɔt dan de ɛn tɛl una bɔt di ay profayl kes dɛn bak we de na kɔt. And in the next couple of days, wi de bigin de si aw di kɔt de rol awt pɛnalti. Lɛk we a se, no mata di lɔya dɛn we yu gɛt, yu nɔ go kɔmɔt de. Wi gɛt di Minister of Health. Di Minister of Health go kam tɛl una di infrastructure we wi dɔn put in ples fɔ ebul no se, fɔ ebul not only fɔ provide clinical assistance to di victims dɛn we wi de pan du, bɔt ɔlso fɔ lɛ i tɛl una di effort we wi dɔn mek fɔ identify ɛni product we wi fil se i dangerous fɔ yɔŋ pikin dɛn, fɔ pul dɛn na di pharmacy and totally get them out of the market. Bikɔs di pipul dɛn we na expert dɛn go kam tɛl una se di kush na a combination of so many elements, some of which dɛn de sɛl na pharmacy dɛn openly, we pipul dɛn de bay. Di Minister of Health go kam tɔk bɔt dan de. But more importantly, na fɔ lɛ una tɛl una se dis gɔvmɛnt, wi de pan wok pan am. Bɔt wi no se gɔvmɛnt nid fɔ du mɔ. Wi nid fɔ du mɔ. Wi nid fɔ multiply wi effort, ɛn wi de du mɔ. Naw, las wik, His Excellency the President dɔn task mi fɔ establish wetin wi bin gɛt bifo, na a government task force on drugs and substance abuse. Naw, di prɛsidɛnt dɔn se, task mi fɔ lɛ a lid fɔ establish a national task force we ɛvri Sierra Leonean, ɛvribɔdi we de na dis fayt, dɛn go gɛt a role fɔ ple. Wɛda yu de na gɔvmɛnt o, yu nɔ de gɔvmɛnt o, if yu gɛt a contribution fɔ mek in the fight, you are going to be part of that national task force de. In the next coming days, wi de rol awt da national task force we go gɛt representative na ɛvri chiefdom, ɛvri district, ɛvri region, ɛn at the national level. Da task force de nɔ de only limited to government officials. Wi Sierra Leonean brɔda dɛn we de na di diaspora, di Sierra Leonean parents dɛn we de ya, we gɛt expertise, we fil se dɛn wan contribute to dis fayt, wi de create a structure we ɛvri Sierra Leonean, including wi development partners, dɛn go gɛt a stake, dɛn go jɔyn an togɛda, bikɔs dis fayt na fayt we wi go win ɛn na fayt we wi go eliminate, so dat di free quality education we wi gɛt fɔ yɔŋ pipul dɛn na dis kɔntri, i go succeed. Di parents dɛn, dɛn go go slip, ɛn di criminals dɛn, dɛn go day na Pademba Road. Assalamu alaikum. Ministry of Health. Minister, ɛn a no yu na expert on dɛn tin ya. A want we yu de kam, Ministry of Health. Lɛ wi kɔmɔt. Minister. Yɛ, nɔ, nɔ. Wi de kɔmɔt yanda. Wi de kɔmɔt de. Na jɔs di vice president wi bin want fɔs. Yu dɔn yɛri, ɛ? It has come pan kam. Di vice president tɔk. If nɔ bin de, ɔl di wan dɛn we se dɛn tɔk, dɛn ɔl tɔk. Bɔt wi nɔ go ebul kɔnt ɔlman tide. Nɔ. Wi nɔ go ebul kɔnt ɔlman. So di vice president dɔn tɔk. Yɛs, di wan dɛn we dɛn go kech, dɛn go day na Pademba Road. I se, a tink da statement we i mek se, a lɛk yu kam wit ɛni kayn lɔya, dɛn nɔ gi yu bail. A lɛk yu kam wit activist ɛn human rights. Oke. Bɔt wet o. Human rights. So human rights can only step in if sɔntin we de apin we human rights gɛt concerned over. Yɛ? Let's say sɔmbɔdi de na custody, is not being treated fairly. Yɛ, dɛn go agens in yon human rights. Na human rights, mi de ɛkspɛkt se human rights fɔ kam insay. Bɔt if di vice president de se, a lɛk human rights kam insay, oke. Bikɔs, yu no, na a tɔk earlier se, wi ɔl want fɔ mek di wan dɛn we responsible, lɛ dɛn bi exposed. But again, we have a constitution we wi nid fɔ go bay. Ɛ? Ɛn di wan dɛn we dɛn de arɛst, dɛnsɛf, dɛn gɛt dɛn yon rayt. Dɛn gɛt dɛn yon rayt. So if di vice president de se, a lɛk human rights kam insay, a nɔ no if di ol pɔsin we de ship container of drug, hard drugs, dɛn ol am. A nɔ tink se human rights go kam insay fɔ kam se, e, aw yu ol am? Bɔt if dɛn de trit am in inhumane way, dɛn na de human rights de kam insay. Dis na jɔs wetin mi tink, because he's making a policy statement. Yɛ? Na in i de mek so. Na fɔ nɔ lɛ dɛn nɔ kech pɔsin jisnɔ, because you are wetin? Innocent until proven guilty. Bɔt lɛ dɛn nɔ kech pɔsin jisnɔ, dɛn dɛn bigin tɛl, "E, yu no wetin di vays prɛsidɛnt bin dɔn tɔk?" Na human rights fɔs wi nɔ de lisin. Wɛl, dis i jɔs tɔk am sɛf nɔmɔ naw, bikɔs if yu mɛmba, di Human Rights Commission, di te we dɛn bab LJ, we dɛn go, dɛn nɔ ɛnkɔrej dɛnsɛf. Da say we tɔk se dɛn kam mek a nashɔnal, we ɔlman de miks. Na Andrew J. Kaikai se, wi dɔn si. A tɔk na ya se baysikul sɛf a nɔ gɛt. Fɔ pe mi layt bil na di ɔfis, na mi mɔni na a de pul fɔ pe. Naw dɛn kam se nashɔnal. Uskayn nabat nashɔnal? A yɛri am we i tɔk am na in at. I nɔ tɔk am lawd o, na in at i tɔk am. O, i tɔk am we di VP tɔk bɔt, o, dɛn de kam mek naw nashɔnal. Na i se, we na di National Drug Law Enforcement Agency? Baysikul sɛf wi nɔ gɛt. I nɔ stɛp bak, i grɔmbul na in at. Oke, wɛl, wet, a de tɛl yu. Da palimɛnterian we tɔk se dɛn gi am fo bayk. So aw dɛn gi palimɛnterian fo bayk, dɛn di National Drug Law Enforcement Agency, dɛn nɔ gɛt baysikul? Dɛn di palimɛnterian bak, na in tɔk se di IG gi am tu bayk. Salon polis de donet bayk naw. Usay Salon polis pul di bayk? Dɛn nɔ no dɛn de arɛst ɔ wetin? Yɛ, i nɔto mi tɔk o. Di MP tɔk. Yɛs, i tɔk tide. We can't play ɔltin. Bɔt if yu bin de wach, yu go yɛri we di MP tɔk se, yɛs, we i mek fɔ mobilayz na in yon ples. Dɛn gi am fo bayk. Dɛn i se di polisman gi am tu bayk, so i wan gɛt am siks bayk. I se da tɛm de, dɛn intasɛpt drɔgs dɛn. Na so i tɛl wi. Wɛl, Andrew J. Kaikai Esquire, i luk lɛk se sɔntɛm yu nɔ de push di rayt bɔtin dɛn o, fɔ lɛ una go gɛt bayk dɛn. Wan palimɛnterian, na in brok nyuz tide se dɛn gi am bayk dɛn. So insɛf, yu nid fɔ luk na di rayt kɔna dɛn. Fɔ luk na di rayt kɔna dɛn. Bɔt in di stetmɛnt we di VP mek, a jɔs op se di wan dɛn we gɛt fɔ de andul pipul dɛn we dɛn arɛst. Bikɔs ivin se di sɛvin pipul dɛn, na dɛn impɔt di kɔntena. Wi de kam yɛri di IG, di IG se Foday Kargbo na in sɛn di kɔntena. So dis kɔntena ya, Foday Kargbo sɛn, sɛvin pipul impɔt. Di wan dɛn we dɛn ol, na arɛst dɛn go fɔ go arɛst. Ɛniwe, lɛ wi lisin to aw di IG, ya, in tɔk abawt dɛn kɔntena ya, dɛn tu kɔntena. Lɛ wi lisin aw di IG in put am. Until yu yɛri aw di VP put am, di VP se na sɛvin pipul dɛn we impɔt di kɔntena, dɛn dɔn arɛst dɛn. Wɛl, na di IG na in de tɔk fɔ polis. Nɔ, di VP na in de ova di polis dɛn. Anyway, there were two containers arrested. Tu kɔntena. Ɔnkul IG kam tɛl wi bɔt di kɔntena ba. Yeah? First of all, thank you for your leadership on this issue. Yu dɔn go palimɛnt, ɛn afta yu de kam to di palimɛntarian in a minit. Plɛnti ɔf di conversation online na wɛda una de act on tips, wetin una de du, the big picture. Talk about the operations dɛn we una dɔn put in place fɔ particularly disrupt the supply of harmful drugs na wi kɔntri. Thank you very much, Mr. Chair. Honorable Vice President Vatican Goswako, Ministers of Government, Fourth Estate, everybody we de so, good afternoon. Wi polis, wi sidɔm na di criminal justice system. I gɛt tri parts. I gɛt di law enforcement insay wi de, i gɛt di courts, i gɛt di detention facilities. Wetin de apin na dis kɔntri so, kush issue nɔto 100%, i big, bɔt dis na di fɔs kɔntri, a tink se, we dɔn tek such a bold step fɔ kɔl dis kayn big town hall meeting fɔ dɔn kam tink aw wi go gɛt ova dis particular menace we dɔn plague society. Wetin wi dɔn si so fa, gɔvmɛnt dɔn tek a very bold step fɔ strengthen dis criminal justice system. Lɛk we di Honourable Vice President de tɔk, wi engage di Minister of Justice, Attorney General. Wi gɛt tu law dɛn we de operate, di Pharmacy Act of 2001 and the National Drug Control Act 2008. Di sɛkɔn lɔ we a las mɛnshɔn, di National Drug Control Act 2008, na di very powerful wan, na di very powerful. I de mek provision fɔ life imprisonment. I de mek provision fɔ seizure of property. Di list nɔmba ɔf years we yu go go na jel if dɛn chaj yu ɔnda ɛni ɔf dɛn acts, dɛn sections of law ɔnda da act, na 3, 4 years yu go. Ɛn a av fɔ tɛl di Vice President tɛnki yu fɔ da bold step we i tek, we i jinja di criminal justice system. Naw wi de secure convictions, 3 years, 5 years, 6 years, 7 years and more. A av fɔ yuz dis moment fɔ ɛnkɔrej di Attorney General, Minister of Justice, fɔ tɔk to di magistrate. Wi de kam afta yu. Fɔ we dɛn push am, dɛn go ɛn push am. Di ɔda gud component of this effort of government na dat wi dɔn gɛt rehabilitation centre. Bifo, jɔs afta ilɛkshɔn, wi bigin tink arawnd dis wan, bɔt di events of November 26, na in disrupt di ol program. So naw gɔvmɛnt dɔn sɛt ɔp a rehab centre, ɛn di las pat of di criminal justice system na rehabilitation. Yu nɔ de only detain pɔsin, bɔt yu de mek am i lan life support skills at the centre de. So that's what government is doing. And wi lɛ fɔ gi gɔvmɛnt kudos. So basically, as polis, wetin wi dɔn du so fa, wi dɔn step up the operations. As di minista rightly se, wi rializ se a lot of stuff de apin arawnd. A se, wɛl, no, let us do something about it. Wi dɔn du sɔntin. Lɛk we di Vice President ripɔt, as a tɔk so, dɛn dɔn sach wan 40 fit we dɛn pul 99 pakɛt ɔf da mashman. Di pɔsin we sɛl am kam dis kɔntri na wan Umaru Gagu frɔm Holland. Di sɛvin pipul we go fɔ go risiv am, dɛn de na wi kɔstɔdi, wi de luk at dɛn. Dɛn wan dɛn de, a nɔ want fɔ jɔj dɛn, wi gɛt fɔ luk at dɛn siriɔsli. Ɛn egen, di Vice President impress upon we as police and also the justice system dat ɛnibɔdi we dɛn kech pan kush biznɛs, yu nɔ de gɛt bel na polis, yu nɔ de gɛt bel na kɔt. As a de tɔk so, without hesitation, a av fɔ se tide, tri polisman dɛn go na kɔt fɔ kush, dɛn dɔn de na kɔstɔdi fɔ di pas 1 wik. Wan prizin ɔfisa na Koboko, wi kech am, i de trafik di kush insay di correction centre. Dɛn wi gɛt wan militri man, insɛf de na tɔk fɔ go kɔt fɔ di sem kush. So that tells you, in this fight against kush, there is no sacred cow. There is no sacred cow. Wi dɔn tɔk am se, wi dɔn. Una nɔ klap, una nɔ klap fɔ di IG. Una de wɛl, nɔto so? No sacred cow, nɔto so? Misɛf we tinap so, a dɔn tɔk am se, lɛk na mi yon blɔd brɔda, dɛn kech am pan kush. There is no way a go interfere, se nɔ, una lɛf am bikɔs a go, it is bad. So dat na di ɛfɔt we gɔvmɛnt dɔn mek, wi dɔn gɛt dɛn tin dɛn rɔnin. A want fɔ yuz dis moment also fɔ tank members of the public, media people, community people, for the support we dɛn sho to the Sierra Leone Police in the fight against kush this particular time around. Na di fɔs tɛm dis a si pipul rili kɔmɔt, lɛk we di minista se i dɔn shɔt in bikɔs ɔf da sɔpɔt we una gi wi. Wi polis, wi vɛri kɔnshɔs ɔf wi nɔmba. We are small. We cannot be everywhere all the time. Na in mek di tɛm we dɛn restructure di polis in 1999, wi introduce wan component we wi kɔl community policing. Insay da wan de, ɛvri division in dis kɔntri, 38 divisions naw, wi gɛt local policing partnership board dɛn. Those boards are supposed to be supporting the police, fɔ gi dɛn information about those locations. Ɛnibɔdi tide tɛl mi se, yanda, kush de, dɛn de sɛl kush de. Tumara a go de, if yu go mit da ples de operate egen, na a de assure. So a want fɔ yuz dis moment fɔ se yɛs, wi Wi kɔntinyu fɔ rilay ɔn una sɔpɔt, una kɔntinyu fɔ gi wi sɔpɔt fɔ mek shɔ se wi achiv, wi sɔksid in the fight against this particular drug we dɔn ol awa kɔntri. Dis na big ɛfɔt. Ɛvribɔdi kɔmin togɛda. So di end-to-end approach we di vice president tɔk abɔt, wi frɔm di polis sayd, we are part of that end-to-end approach. Wi dɔn tek di first positive steps. Wi de red, day and night, that is continuous. A dɔn task ɛvri LEC. Wi gɛt a spɛshal tim we de go ɛn red across the western area. If a go na division, a go kɔndɔkt red na wan patikyula outlet usay dɛn de sɛl drɔgs, a de chenj yu immediately. It means you are sabotaging the effort. A de go bak na ɔda division we a si se, wɛl, dɛn nɔ de tu sɔpɔt di ɛfɔt. That's how strong the position we have taken. And in addition to the zero tolerance policy we wi gɛt fɔ drɔgs for Sierra Leone Police, wi kech yu wit wan, wi nɔ de onli dismiss yu, discipline yu, bɔt wi chaj yu criminally. Wi gɛt sɔm kɔlig dɛn ɔp until November 26, dɛn de jel fɔ 10 months, 12 months, 6 months, 8 months, jɔs bikɔs wi kech dɛn wit drɔgs, cannabis particularly. Nɔto onli bush wi de fokɔs ɔn, bɔt ɔn ɛvri substance we dɛn de abyuz. So, Mr. Silva, so far, this is what police have done, supported by the Police Council chairman, the Honourable Vice President. A very distinguished Inspector General of Police. Round of applause. Police Council chairman, the Honourable Vice President. Oke. A very distinguished. Wɛl, lɛ wi lɛf di IG de. Yu yɛri di IG ɛksplaneshɔn, nɔto so? I se di sɛvin pipul dɛn, i nɔ de jɔj dɛn o. Yɛs, di sɛvin pipul dɛn. Na in kɔl di pɔsin in nem. Umaru Kagbo, na Holland. Na in sɛn da 40 fit kɔntena. I se na tu. 40 fit kɔntena. Umaru Kagbo, Holland. Una we sabi Umaru Kagbo na Holland de, una tɛl am wi de luk fɔ am. Wi de luk fɔ am. Fɔ gi diaspora bad nem. Yɛs. Bɔt a bin dɔn tɔk ɔn da wan de we a opin jisnɔ. Se wi nɔ wan kɛri no bad nem fɔ pɔsin we fil to se i nɔ want fɔ wok na ya. Yɛs, ya we yu wok, yu de gɛt ped. Yu want mɔ, yu wok mɔ. I dipɛnd ɔn di kayn wok we yu de du. Bɔt da wan fɔ tek tin dɛn, ship am go Salon fɔ distrɔy di fyuchɔ of the country based on your own selfishness. I rayt? I nɔ kɔrɛkt. Nɔ, nɔ kam gi wi bad nem. Wi de luk fɔ yu. Una, di wan dɛn we sabi am, una sho wi, una gi wi in pikchɔ. A nɔ se lɛ una go luk fɔ pɔsin dat we nɔto yu, bikɔs una se na ɔda wan. Bɔt siriɔsli, una we sabi am, una gi wi in pikchɔ. Lɛ wi ɛp am mek am pɔpyula. Lɛ wi ɛp am mek am pɔpyula. Yɛs. Yu kam na, yu nɔ gɛt natin fɔ du o. Na fɔ gɛda tin dɛn fɔ distrɔy wi yon tumara na di kɔntri. Bikɔs yu wan liv layf tide. Yɛ? Na dat de yu kam ya fɔ? Sɔm ɔf wi we kam ya, wi lan tin dɛn we fɔ mek wi put wi kɔntri dɛn wan stɛp ahɛd. What are you doing? Pan ɔl we yu de si dɛn Pendama laysin dɛn. Pan ɔl we yu de si dedebɔdi dɛn. Ɛvride, ɛvride, dɛn go de put, pɔsin dɔn day na ya o, pɔsin dɔn day na ya. How do you sleep at night? How do you... Jeez, man. Yu nɔ gɛt kɔnshɛns? Aw yu de slip na nɛt sɛf fɔs? Aw yu de slip? Ɔ yu don't care? Na yu, na yu mɔni. Na yu mɔni. Ha? Pliz o. Nɔ. Mosi se mek pipul dɛn nɔ post di rɔng Umaru Kagbo. Bra, dɛn sabi dɛnsɛf, di wan dɛn na Holland. Di wan dɛn na Holland, dɛn sabi dɛnsɛf. Una sabi unasɛf, una sabi. Una sabi unasɛf. Ɔl dɛn wan dɛn we de day so, dɛn blɔd dɛn ɔl de na una ed de. Una. Ɛn wach di wan we, di fesis dɛn we Salon polis de post. Yu de luk am lɛk, oke, yu, na jɔs di man dɛn de yuz una nɔmɔ. Una, we yu si dɛn, dɛn nɔ wɔt ɛnitin. Ɛn? Lɛ wi si gist ɔf Salon polis, dɛn sɛvin pipul dɛn we dɛn se arɛst o, we dɛn go fɔ go pul dɛn, go risiv di kɔntena. Lɛ yu si ba. Lɛ yu si aw dɛn luk lɛk. Ɛn? Ha. Come on. You gotta stop this, man. Fɛn bɛtɛ tin du. Fɛn bɛtɛ tin. So dɛn bigin fɔ smɔl smɔl. Smɔl smɔl. Tramadol. Naw dɛn dɔn rich usay? Naw a de tɔk fɔ di wan dɛn we de kɔmɔt na dɛn say ya. Dɛn dɔn rich naw pan marshmallow, pan dis, pan dat. Ɔl di difrɛn tin dɛn we de tek mek di kush. Wɛl, until di VP tɔk am, i se sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, dɛn de sɛl dɛn na famasi. So a nɔ no, over the counter, kɔntrol. But in Sierra Leone, kɔntrol, i de wok sɛf? Control drugs in Sierra Leone, i de wok? Yu no, lɛk aw yu gɛt extreme control, yu gɛt prescription, yu gɛt over the counter. There are certain, I don fɔgɛt, hey God. There are certain medication na we na prescription. In Sierra Leone, na over the counter. A dɔn fɔgɛt, a bin de aks. A dɔn fɔgɛt di nem, Gɔd. Na prescription ɛn na over the counter na Sierra Leone. Bɔt lɛ wi se naw, yu gɛt prescription and you even get, like, the controlled drugs. How do they ensure it is controlled in Sierra Leone? Aw dɛn de du am? Bɔt if pipul dɛn de go na famasi, dɛn de bay drip. Dɛn de bay, pipul dɛn we nɔ de no say na di mɛdikal na Sierra Leone. Mi, a dɔn tɔk am na, dɛn sabi gi dɛnsɛf drip na Salon. Dɛn sabi. Bay yu si, mi, a dɔn gi misɛf o. Mi, a sabi. A dɔn gi misɛf. Yɛs. So how do we naw, naw wi de lan wi lɛsin? Maybe we were nonchalant, eh? Bɔt naw wi de lan wi lɛsin. Se no, there are certain drugs dɛn should be controlled. Bɔt wi bin gɛt over the counter, a go na ɛni famasi, i de de. Famasi sɛf fa. Dɛn pipul dɛn, dɛn wan dɛn, eh? Dɛn wan dɛn we gɛt dɛn smɔl tebul dɛn. A si ɛvribɔdi de nem naw narcotics, antibiotics, Valium. Eh? Wi ɔl sabi. Over the counter, fri. Na Sierra Leone, fri. Salon. Wi go gɛt de. Bɔt duya, duya, lɛ wi bigin kɔntrol. Aw wi gɛt fɔ du am, mi a nɔ sabi. Na mi a de aks se if indeed in Sierra Leone, bikɔs dɛn wan dɛn nɔ de kɔntrol sɛf. We go na di ɔspitul, dɛn tink sabi nɔmɔ aw dɛn kin biev. Sabi aw dɛn kin biev. Insay dɛn, mɔ lɛk dɛn wan dɛn poda poda, dɛn big bɔs dɛn we de go ɔplayn. Dɛn gɛt pɛpɛ dɔkta dɛn insay de we de sɛl mɛrɛsin, opin wan. Se mɛrɛsin we de mɛn yu dat, na in de mɛn so fut. They have to control. If not, wɛl, na in dat. Nɔto mi tɔk am, yu yɛri we di VP tɔk am. Ɛn yusɛf sɛf no. In Sierra Leone, yusɛf sɛf, yu sabi. Na de wi kɔmɔt, na de wi ɔl kɔmɔt, wi sabi wisɛf. Fɔ se wi nɔ gɛt kɔntrol pan medication. Yɛ, a dɔn fɔgɛt di medication na ya. Pɔsin tɛl mi, di we de kam kɛr da mɛrɛsin fɔ mi. Na a se, na prescription, udat mi de go mit fɔ rayt prescription? I se, nɔ, dɛn de sɛl am na ya, na nɔmɔ, a nɔ no if na di rial wan na in mek. Eh? Oke. Salon. Alhaji Ba se Triple A, di VP se sɛvin, bɔt yu nɔ yɛri we di VP tɔk am, i se na sɛvin pipul dɛn impɔt di kɔntena. Di polis bɔs se Ɛn sɛvin pipul dɛn go fɔ go klia. Na mek i se i nɔ de jɔj dɛn o. So yu si. Ovinanga se if sɔm man de ɛksplen bɔt sɔm mɛdikeshɔn dɛn, lɛk se na in mek am, papa ya. Antibiotics are over the counter. Oh yeah, we know. So naw, bifo Salon, famasi bɔd naw, una du sɔntin. Naw una nɔ gɛt fɔ wet te usay wi dɔn rich ya naw. Bɔt ɛniwe, lɛ wi kam wit Honourable Abdul Kargbo. Lɛ wi yɛri wetin i se. Yeah? The Honorable Vice President of the Republic of Sierra Leone, the Inspector General of Police, the Deputy Leader of Government Business, all ministers of government, please permit me first to the existing protocol. Firstly, the work of Parliament, according to Section 105 of the Constitution, Parliament na di supreme legislative authority. Parliament na in de mek lɔ. Ɛn wɛnɛva wi gɛt a national crisis, Parliament fɔ mek lɔ fɔ mitigate against the national crisis. Una ɔl kin gri wit mi dat we wi bin gɛt rep we bin rampant, Parliament amend Section 16 of the Sexual Offences Act, we mek am life imprisonment fɔ ɛnibɔdi we kɔmit sexual penetration. And from then, wi si se there was a drastic reduction in sexual penetration and rape as a whole. Dis na ɔda pandemic we wi dɔn gɛt na di neshɔn. So Parliament gɛt a moral obligation. And as God will have it, Section 25 of the National Drug Control Act of 2008 mek am klia ɛn gi di AG and the Minister of Justice di rayt fɔ mek regulations through a statutory instrument we dɛn de tek na Parliament we wi de pas. Wetin na di essence ɔf di regulations dɛn de? Di regulations dɛn de keenly de luk at aw wi go ɛp fɔ simmer down the spread of kush, yu no, di addiction we dɔn de pan wi yon brɔdas ɛn sistas dɛn. Aw Parliament de kam in fɔ mek shɔ se wi ɛp fɔ simmer down wetin de apin. And interestingly, in the policy circle, nɔto Parliament de fɔs. Parliament de na di third stage. Di first stage na di agenda setting we de wit di ministas dɛn we na wi big wan dɛn. Dɛn di ɔda stage na di agenda formulation, policy formulation, we de wit di draftsman dɛn. Wi na di policy adoption stage wi de, we dɛn de kɛr am go na Parliament, dɛn wi se lɛ wi pas am. Dɛn afta wi, wi gɛt di policy implementation stage, we de wit di polis dɛn, de wit di jɔj, yu no, ɛn di kɔt, yu no. Ɛn wi ɔl de evaluate di policies dɛn at the end of the day. Wan tin we mi ɔlwez no, we Sierra Leone fes wit a moral crisis, wi nid fɔ put politics aside and come together fɔ mek shɔ se wi Una klap fɔ di Honourable. Una klap fɔ di Honourable. Thank you, sir. A mɛmba we wi bin gɛt Ebola. Da tɛm de, the current president was not a president. A mɛmba se i bin tour rawnd di kɔntri, yu no, fɔ du di sensitization. Ɛn a mɛmba se also we wi bin gɛt corona, members of parliament from all the political aisle bin kam togɛda ɛn mek shɔ se wi du di kampen togɛda. Ɛn if wi gɛt kush we dɔn tɔn a pandemic na wi kɔntri, wi ɔl sɔpoz fɔ kam togɛda, bikɔs di kush nɔ de pik udat i de go to, wɛda yu na APC yu de ɔ wɛda yu na SLPP yu de. I de ruin the future generation. The next generation of SLPP de bi ruin, the next generation of APC de bi ruin. This is the more reason why wi nid fɔ kam togɛda fɔ mek shɔ se wi provide solution fɔ fɛt against this menace. Bikɔs dɛn se if yu want fɔ no aw yu kɔntri gɛt fɔ de in di fyuchɔ, yu gɛt fɔ luk at the current status of yu yut. bikɔs na di yut dɛn gɛt fɔ tek ova di kɔntri in the near future. So to wi di opposition, we are particularly concerned, ɛn wi ɔlwez dɔn tɔk se we are not opponents to the development of this nation. We are proponents to the development of this nation. Ɛnitin we de kɛr go Salone bifo, wi go sɔpɔt am. Bikɔs wi no se SLPP nɔto gɔvmɛnt we gɛt fɔ de fɔɛva. Wi gɛt fɔ go gɛt na pawa. So wi nɔ wan pul dɛn, wi mit prɔblɛm we wi nɔ ebul sɔlv. But lastly, lastly, di gɔvmɛnt ɔlso gɛt a moral obligation fɔ mek di opposition no se di fayt agens bush nɔ intɛnd fɔ ɔnt ɛni opposition. Recently, wi bin si di press release frɔm di Secretary General of the opposition, we state se di organizing secretary of the opposition na Guinea, dɛn arɛst am fɔ bush. So di opposition bin aks plɛnti kwɛstyɔn se, aw sɔmbɔdi we de Guinea go kɔntribyut to bush we i nɔ de ya, ɔ sɔmbɔdi we na di opposition organizing secretary? So mi wan apil to gɔvmɛnt dat nɔto gɔvmɛnt nɔmɔ de rɔn kɔntri, na gɔvmɛnt ɛn opposition de rɔn kɔntri. Lɛ wi de agɛt, lɛ wi de tɔk. Let there be that communication between wi ɛn gɔvmɛnt. Lɛ wisɛf sɛf ɛp gɔvmɛnt fɔ si se wi fɛt bush fɔ mek wi Salone a bɛtɛ ples. Salone nɔ bilɔng to nɔbɔdi. I bilɔng to wi ɔl. May God bless you. Thank you so much. Salone nɔ bilɔng to nɔbɔdi. All right, all right, all right. Oke. Yu dɔn yɛri, ɛ? Frɔm Honourable Abdul Kargbo. Yɛri wetin i se. So fɔ una we kin de blast palimɛnt, we si palimɛnt kin de layv, we de kam put am, ɛ? Dɛn wan dɛn nɔ siriɔs. I dɔn brek am dɔŋ o. Se na frɔm kabinɛt lɛvul. Na de dɛn de mek tin dɛn, yu no, with the help of the AG, te we i de rich naw na palimɛnt, dɛn na ɛndɔs dɛn de ɛndɔs. Dɛn de sift am. Wetin fayn dɛn put, wetin nɔ fayn dɛn pul kɔmɔt. Bɔt egen, dɛn nɔ want fɔ be left blind. Dɛn de aks, yu si di rɛfrɛns we i mek? Se, o, wɛn di Ebola bin kam, yu no, da tɛm de, Maada Bio nɔto bin prɛsidɛnt, we i kam, wi yɛri ɔl, dɛn tɛm de dɛn se EBK bin gi am mɔni. Na dɛn se o, mi a nɔ no. Yɛs. So i yuz da wan de fɔ se, wɛl, una invɔlv wi. Una invɔlv wi. Ɛn di divɛlɔpmɛnt patna dɛnsɛf bin de de tide. Dɛn bin de de. Yɛs. Wi ɔl, Amɛrika tɔk, EU tɔk, dɛn ɔl dɛn tɔk. UN ɔl tɔk. Ye, papa. Na fɔ lɛ dɛn sɔpɔt financially, ɛ? Na a jɔs de aks nɔmɔ. Na in mek wi gɛt dɛn go de tide, se, nɔ, dɛn nid fɔ kam lɛ dɛnsɛf plɛj. Dɛn nid fɔ plɛj o. Dis fɛt nɔto wi nɔmɔ. Dɛn se dɛn gɛt fɔ miks. So, ɔlman tɔk, ɔlman tɔk. But after, what's next? We have victims. Wi gɛt pipul dɛn wit pendamalasin. Wi gɛt pipul dɛn we, as we speak now, sɔmbɔdi de tek in las brɛt bikɔs ɔf kush. Yɛs, wi bin ivin yɛri frɔm Dr. Austin Dembi, Ministry of Health. Bikɔs if na fɔ di tɔk, lɛf am gi Salon man, wi kin tɔk, wi kin ayp. Wi na wi sabi ayp tide. But what's next? What's next after this town hall meeting? Wi bin dɔn go na palimɛnt. Yɛ, wi yɛri. Naw, the Ministry of Information, they did a very good one fɔ kawt de. Ɛ? Na ya. Ɔlman dɔn kam tɔk. What next? Oke, da nashɔnal we dɛn se dayaspora ɔlman fɔ miks. Andrew J. Kaikai dɔn twist fes o. Se in baysykul sɛf, in ministri nɔ, in in yon ejɛnsi nɔ gɛt. Bɔt wi nid fɔ wek ɔp do. I nɔ fɔ jɔs lɛf pan bɔku tɔk. Pan bɔku tɔk we nɔ go yield ɛnitin. Wi nid fɔ du di rayt tin. Wi nid fɔ sev di neshɔn. Bikɔs di rod we Salon de waka rayt naw, i nɔ kɔrɛkt. It is good we di IG, di bɔs fɔ polis se rayt naw, if i go na eria dɛn se, "Kush de, na yu di LUC, yu gɛt prɔblɛm." Yɛs, so di LUC dɛn ɔl, they are tasked to do the right thing. They are tasked to do the right thing. No selective, bikɔs as soon as selective kam insay dis tin, i dɔn pwɛl. I dɔn pwɛl. Oke? Ɔrayt. Naw dɛn ɔl de ala Abdul Kargbo, di ɔnarebul, i tɔk fayn. We Umaru Kargbo? Da ɔda wan na Holland. I se we i wan pwɛl di Kargbo biznɛs, ɛ? Bikɔs a tink to se, Andrew J. Akaka, yu nid fɔ chɛk di rayt bɔtin dɛn. Yɛs, if da palimɛnterian wan gɛt ebul gɛt siks bayk dɛn, yu nid fɔ chɛk di rayt bɔtin dɛn, sa. Yɛs, Usman, kwik wan, sa, wetin yu gɛt ɔn dis wan? Yɛs, thank you so much, Triple A, ɛn thanks fɔ tɔk wi tru. And wish everybody a new month and a blessed Easter. And wi op se di kɔntri go ebul tek a right direction, as wi de se, and a right action towards dis tin we dɛn de du. Bikɔs na difrɛn phases dɛn de tɔk abawt so ya. Yu si, dɛn de tɔk abawt dealing with di wan dɛn naw we dɔn bikɔm addicted. But the main fear is aw dɛn go stɔp wetin mek dɛn pipul ya bikɔm addicted. Do dɛn de tray fɔ ɛkspand am, se dɛn want fɔ jɛnaralayz ɔl drɔgs dɛn naw, so dat tin dɛn de we addictive. But the point here is, wetin bring di health push we pipul dɛn si se i bikɔm a health concern, a public health concern. Yeah, this is a public health concern for now. Bɔt dɛn de ɛkspɛkt more actions. But the other actions, it might be extreme. Bɔt wetin a si se de go ɔn naw na an area wherein ɛvribɔdi de jɔs de kam sho se something is happening around mi eria. Bikɔs dɛn bin dɔn ol da fɔs wan we dɛn se stakeholders dɛn kam, na more of showing wetin dɛn dɔn du, dɛn we dɛn ɛkspɛkt ɔda pipul dɛn fɔ du, so dat sɔntin bin fɔ dɔn kam in terms of stopping this. Bɔt if recent wan naw we dɛn de anawns se na dis wi dɔn ol, na dɛn trɔk ya wi dɔn ol. And the question we yu gɛt fɔ aks is, with a truck or containers, their eyes are open fɔ lɛ dɛn go ebul si am naw. Dɛn trade, dɛn yay dɛn nɔ bin opin, nɔto tin we yu de fɛn ad, bɔt aw dɛn ebul si those containers going up to wan we dɛn se i fɔ dɔn go fɔ go deliva as far as Liberia? That was few days ago. But the point here is dealing with it and arresting and tray fɔ put penalties dɛn fɔ di rayt pipul dɛn we concern frɔm di evidence dɛn we dɛn go ebul gɛda. So dat na wan tin. So, but in dealing with the catch here is now, is aw yu go luk if dis pɔsin ya, i de wit an addicted problem. Bikɔs most times, na sɔntin de push yu initially fɔ lɛ yu go du so. Bɔt wit dɛn phases dɛn we a de si dɛn de tray fɔ atak in difrɛn we, dɛn gɛt di phase we dɛn de se na di rehab, to tray fɔ put dɛn a survival center approach, bikɔs di minista ɔlwez gɛt a we we i de go. Bɔt di survival center approach, dat na di rehab. Dɛn di arrest of di wan dɛn we dɛn dɔn si de kɛr am go in big scale, dɛn dɔn ebul ol dɛn. Bɔt trade, a nɔ no way dɛn nɔ bin ol those big scale ones we na visible tin. Ɛn dɛn naw, dɛn de tink ɔf se dɛn de put nyu laws. Bɔt egen, during dis period, wi de si bak, dɛn de tɛl wi wetin na aw di pɔsin i de bikɔm affected, we yu go no se na so ɛn so na in di kush de du am. So wi si di minista bak ɔf health, in kam gi in yon say. So if yu luk in each steps, fɔs di rehab, wi de tɔk se di rehab i nɔ stil adequate. Oke, bɔt dɛn de sho wi exact numbers. Dɛn de tɛl yu naw, the point here is the numbers were there, but now the numbers are not coming again bikɔs na sɔntin ɛvribɔdi, di ministri de tray fɔ sho wetin dɛn dɔn achiv. So yu si we i kam, i sho wi di fim, i sho wi abawt aw J. I. Kaikai de tɔk ɛn di Minister of Health bak in the day de tɔk. Bɔt we yu luk at da stetmɛnt, there is a point we i se, okay, these are the symptoms of we pipul dɛn we dɛn kam, na so i go apin, na so so ɛn so, na so di tin de akt. Bikɔs literally dɛn bin dɔn kɔl am fɔ lɛ i go ɛksplen in detail aw di tin de afɛkt. Oke, lɛk dat we se dat di psychotic effect, na di wan we na de wok insay yu maynd, aw yu maynd de wok. Oke, dɛn, bɔt i dɔn go further fɔ sho di medical one again, which might be true to some extent. Di pat we a bin de tray fɔ agyu fɔs, there is an area we i se, oke, pɔsin, bikɔs in at, i de it sɔm drɔg, dɛn go mek yu at de bit. Dɛn we yu at nɔ bit fayn, i bigin de drɔ fɔ bit, nɔ go bit fayn. So usay di force of the blood de go dɔŋ fɔ yu fut, i nɔ go kam ɔp egen kwik, di fut dɛn de swɛl. Ɛn dɛn if na krɔ-krɔ kɔmɔt de, yu krach am naw, na dat de ɔl de kɔz di siknɛs we di fut de swɛl. So na tu tins ya. Naw yu de tray fɔ tɛl di pɔblik se we sɔmbɔdi fut swɛl, na a kind of pɔsin we dɔn tek kush. Ɛn dɛn we di circulation nɔ de go di at, na dat de kɔz dis, which might be true when circulation nɔ kin go, i de bi. Bɔt ya na an area of a kush, we na di kɛmikal insay di tin, na in de kɔz dɛn wund dɛn ya. The circulation is true. Bikɔs wan tin a mɛnshɔn abawt, i dipɛnd we dɛn de de dat stoop position. So dɛn de bɛn ɛn gris. But the point here is di kɛmikal pan am de kɔz dis. Dɛn if naw egen the swelling of the foot, yu dɔn se i de, dɛn yu nɔ tray ɛksplen to di pɔblik, lɛk aw pɔblik dɛn aktiv fɔ jɔs pik sɔntin so. Na ɛnibɔdi we gɛt wund, se lɛk na diabetic prɔblɛm naw, dɛn go se, o, dis pɔsin na kush i dɔn tek. Though that might not be, depending the environment we di pɔsin de. But the point here is, some of the signs dɛn we yu de se dɛn go apin, na signs dɛn we a ɛkspɛkt se if pipul dɛn go bigin de si am tumara, dɛn sidɔm ɔnda, dɛn bring am fɔ tritmɛnt, wetin dɛn de se naw, dɛn go bigin de prejudice ɛn se, o, wɛl, i fut swɛl, nɔ put am ɔnda. Dɛn di pɔynt fɔ se, o, na in chɔys. So na in chuz am, lɛ i sidɔm ɔnda fɔs, i wet ɔda pɔsin, lɛ dɛn trit am. So it might just be a kidney problem bikɔs ɛnitin na in mostly. Dɛn it can be a heart problem we i de tɔk. Bɔt di at prɔblɛm, i de drɔ am awt frɔm di drɔgs. So ɔl a tray fɔ se, these are the areas we de se, who are the survivors, aw dɛn gɛt fɔ dil wit dɛm, ɛn aw una go andul the area of the crime, se we dɛn we a du, una de chenj naw di lɔ to a drastic one, to wan we na a policy statement se i fɔ day na prizin afta 25 years. Bɔt yu dɔn de emphasize on the area of se na dis patikyula lɔ a dɔn put fɔ so so ɛn so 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 drɔgs dɛn. Go insay di minista at some point ɛn ɔda pipul dɛn de takul tin dɛn we dɛn no se pipul dɛn go aks dɛm. Wɛda dɛn dɔn rid dɛm bifo dɛn kam, ɔ dɛn se, wɛl, di prescription of the medicine dɛn na famasi, di wan dɛn we dɛn de dangerous. So, but what about the area we yu go se, dis na di lɔ naw? Bikɔs di men kɔmponɛnt ɔf dɛn tin dɛn ya, dɛn ɔl no se na tin dɛn we dɛn de yuz, so dɛn bin de impɔt dɛm. Bɔt ɔl yu gɛt fɔ du na di chanɛl. Famasi bɔd, una sidɔm na una rispɔnsibul fɔ tramadol. Ɛni pɔsin we de sɛl am awt, i nɔ fɔ sɛl am na di kawnta. Dis na prescriptive drɔg we gɛt kɔntrol. So, full stop. So ɔl dɛn gɛt fɔ du naw na a matter of finding the borders naw, we dɛn go ebul stɔp ɛnitin de, lɛk aw dɛn dɔn de stɔp dɛn impɔt we dɛn de kam. Ɛn dɛn di wan we na di men peddlers, dɛn go kɔt dɛm ɔf. So it's a matter of putting certain rules dɛm in areas we yu no se dis na pɔlisi we a go jɔs kech ya. Rɔn ɛn put di pɔnishmɛnt ɔf di pɔsin we i bi se di polis dɛm naw, dat na di eria we na di most difficult say. We dɛn de arɛst, the arrest is not the French type of arrest we yu de tray fɔ go prosecute sɔmbɔdi, wi se di ɛvidɛns we dɛn bring in terms of witness and the root of the evidence, na in dɛn de yuz fɔ prosecute yu. So nɔto jɔs mek kam go se da man na yɛri am, dɛn ol am, ɔ na dis infɔmeshɔn, a no se, luk am, i dɔn go so. Polis dɛn nɔ de du so, dɛn kin ɔlwez ɛksplen dat. Se wi de go wit di Inglishman dɛn lɔ we dɛn bin dɔn kam put. Na dat is only di policy of polis dɛn. Dɛn fɔ luk into am if dɛn want fɔ tray fɔ no in areas of arresting pipul dɛn. Bɔt whenever i de kam, they are silent about that area. Bɔt di polis dɛn naw, dɛn ivin kam awt na pɔblik. Dɛn kin ɔlwez se, na dis ɛn dis wi de du bifo wi tek yu kɛr go, dɛn go prosecute yu. Dɛn di few dɛn we gɛt evidence back, we wi tek wi kɛr go, dɛn nɔ go chaj dɛn. Dat wi bin dɔn yɛri. So the point of looking at policies again, aw dɛn go adjust, especially na di main areas of catchment. Na dat pat de mɔ, bikɔs di polis dɛn go only put pɔsin na dat state, na dat kɔt de, we based on the evidence. So dɛn go ɔlwez se di tayp ɔf evidence, nɔto dɛn se at some certain areas. Di only say we dɛn se dɛn go tek am most, we yu go ebul pruv beyond, na de dɛn de go arɛst yu. So it's up to now how di jɔj kin ebul fɔ go. Bɔt dat de na di tɛm we wi kin si di bias, so ɔlman kin ɔlwez kɔmplen. Bɔt na evidence, not like the French, we dɛn go jɔs kam se yu, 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 dɛn dɛn se, wɛl, yu nɔ rich di threshold, bikɔs luk, na yu bin pas nia naya, ɔ luk, smɔl tin mak pan yu, na di sem kɔlɔ dis, na di sem DNA dis, ɛn lɛk so dɛn bigin de go those lines. But here is evidence we dɛn nid i fɔ rili bi. So as yu de kam fɔ kam tɛl, di evidence fɔ de beyond. But it's a matter of those policies dɛn we dɛn gɛt fɔ de na di areas in terms of bringing, se wi go mek am to di community, aw dɛn de kɔl am, community emergency bɔdi we dɛn want fɔ du, di minista, di vice, di VP. So, but it's a matter of how those policies dɛn gɛt fɔ bi lokal, aw dɛn gɛt fɔ intaprit dɛn, aw di pipul dɛn gɛt fɔ aprishiet di pipul dɛn we na addictive pipul dɛn, ɔndastand aw dɛn de de. So those laws dɛn, dɛn dɔn de, with the main one, of course, we yu gɛt fɔ kɔt di faynal tin, but those drugs are really legal in terms of areas dɛn we dɛn fɔ kam, bɔt na di kwantiti we dɛn de kam ɛn di rut usay dɛn de go, na in na di tin we dɛn fɔ tray takul. Ɛn dɛn empower di wan dɛn we kɔnsan, spɛn di mɔni de, because they are always saying di pipul dɛn nɔ gɛt staf. So, but it's a matter of all these factors we a op se dɛn go ebul luk. Bɔt na dat psychological area, dɛn gɛt fɔ tray lɛ di pipul dɛn gɛt fɔ no bɔt it egen, we nɔ go kɔz anɔda pandemic of pipul dɛn behaviour fɔ de bit pipul dɛn, ɔ luk pɔsin yay se i fut dɔn swɛl, ɔ luk se na dis i de du. So these are the areas naw we dɛn gɛt fɔ also no aw dɛn gɛt fɔ takul. Bɔt wi op se di prea se na di chen wok, na dat eria de wi op se wan de di pɔsin we de pan dat chen wok, di wan we na di men wan, sɔntin go go rɔng, i misin. Fɔ lɛ dɛn go fɛn nyu pɔsin fɔ riples. Fɔ se, wɛl, wi nɔ gɛt dis pɔsin ya, bɔt lɛ wi go aks dis pɔsin. Those are the prayers we wi de op se na dat pɔsin de ɛn dat tɛm de, di exposition go kam. Wi go se, na so tin bin de apin na ya. Mi we dɛn kam tɛl, a nɔ go miks. Because that's the only way wi de pre naw, lɛ ɔl dis tin bikɔm a fast track fɔ lɛ dɛn go put an end to this menace. Thank you so much. Hope for a better one. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, you're most welcome. Yes, sir. Thank you. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon submission. Yɛs, Tony, kwik wan, sa, wetin yu gɛt on dis wan? Yeah, Abraham, thanks for having me, ɛn Kusha, Kabo fambul dɛm. A tink se dis is wetin wi ɔl bin de ɛkspɛkt frɔm di say ɔf di authorities dɛn we kɔnsan. Yu no, a ivin mɛnshɔn dat di las tɛm se ivin palimɛnt sɛf ɔ di lokal authorities dɛn ɔ wi mɛmba ɔf palimɛnt dɛnsɛf gɛt a pat fɔ ple. And this is what wi want fɔ si. Yu no, dɛn gay dɛn na victim of circumstances we, I mean, sɔm ɔf dɛm na addiction, yu no, sɔm ɔf dɛm jɔs want fɔ ay, fil ɛvritin, yu no, bɔt wi, ivin do wi de go agens di wan dɛn we de impɔt, we wi no se yu gɛt fɔ, na di chanɛl dan de we yu gɛt fɔ stɔp, bikɔs if di sɔplay dɛfinitli stɔp fɔ kam na di makit, dɛn gay dɛn de nɔ go tek am. And within the process, we dɛn gay dɛn dɔn yus to dis tin, and it's become an addiction, wi gɛt fɔ put di modalities in place, ɔ gɔvmɛnt gɛt fɔ put di modalities, ɔ di authorities gɛt fɔ put di modalities in place, aw dɛn go ebul fɔ detox sɔm ɔf dis gay dɛn. Bikɔs mɛmba se dɛn dɔn de tek dis tin fɔ a long time. Di sistɛm dɔn gɛt yus to am. Ɛn we dɛn nɔ gɛt am fɔ a de, yu si aw dɛn de riakt. If wi lisin to da gay di ɔda de we i tɔk se we di bɔdi de krev fɔ da tin de, na di tɛm yu de fil sik mɔ. Yu no, so a fil se wi authorities dɛn gɛt fɔ put di modalities in place. Wi no se dɛn, di gay, bes ɔn wetin dɛn gi wi, dɛn tɛl wi se dɛn de tray fɔ put modalities in place. A fil se na de di fayt gɛt fɔ actually de. The essence of it is that wi nɔ want fɔ lɔs mɔ layf. Wi nɔ want fɔ si burial, bikɔs if dɛn nɔ ebul fɔ tek kia ɔf dɛn ɔ gi dɛn di prɔpa atɛnshɔn ɔ di prɔpa tritmɛnt we dɛn nid, wetin yu go fɛn ɔt se sɔm pipul dɛn go lapse. Dɛn go go into ɔda drɔgs dɛn, ɔda tin lɛk we pipul dɛn de tek. Yu no, bifo kush kam tek ɔ flɔd di makit, na men wid pipul dɛn de smok, ɔ jamba, ɔ we yu kin kɔl am. So yu fɛn ɔt se dɛn go bigin de bring ɔda innovative tin dɛn egen, we dɛn go bigin fɔ ad pan wid fɔ mek insɛf go bikɔm mɔ strɔnga, bikɔs basically wid ɛn kush na of the same, na lɛk tu sista dɛn. So in as much as wi de faytin di importers dɛn ɔ di wan dɛn we de bring am, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt di tritmɛnt ɔf di wan dɛn. Dɛn nid siriɔs tritmɛnt. Dɛn nid dis prɔpa tritmɛnt. Nɔto tritmɛnt we yu de se dis na 1 mɔnt ɛn dɛn yu lɛf dɛn fɔ mek dɛn go. Dɛn gɛt fɔ put, na de di mɔni gɛt fɔ bi spɛnt. Di mɔni gɛt fɔ bi spɛnt in dɛn fɔ mek dɛn ebul fɔ kam bak within, dɛn go bak to their old ways, ɔ lɛ dɛn bɔdi gɛt fɔ adjɔst, lɛ regularize. But not only afta we yu dɔn regularize, how can we get these guys trained? How can we get these guys fɔ gɛt a job, ɔ aw wi kin ebul fɔ foster? Bikɔs dɛn kin se sɔmtɛm the idle mind is the devil workshop. Wi no se 15 ɔ 20% ɔf di pipul dɛn we de tek kush, dɛn gɛt jɔb. Yu ɔndastand? Bikɔs mi nɔ de se na ɛvribɔdi we de tek kush nɔ de wok. A lot of pipul dɛn we wi no we na working class, dɛnsɛf de tek kush. Bɔt di wan dɛn we wi no se dis na di vulnerable ones dɛn, we na di gay dɛn we de sidɔm na Attah Base, di wan dɛn we dɛn de sho wi, we sidɔm ɔl de na Attah Base. Yu de no se dis gay dɛn we sidɔm de, na bikɔs sɔm ɔf dɛn nɔ gɛt ɛnitin fɔ du, na in mek dɛn de tek dɛm. How can we capacitate them? How can we get them into society? How can we get them the skills we go mek dɛn gɛt involved in certain activities? So we dɛn wek na mɔnin, at least dɛn gɛt sɔm say we dɛn de go fɔ go lan tred, we dɛn de go fɔ go lan sɔmtin, ɔ if na ɛni eria dɛn. Yu no, na in mek mi ɔlwez se wi nɔ fɔ jɔs limit wisɛf into white collar jobs, feel that until you get degree or PhD or this or diploma before you can get job. There are other skill sets, ɔda eria dɛn we wi kin ebul fɔ tren dɛn gay dɛn de. A kin ɔlwez se, wɛl, army engineering, na wan ol we dɛn de mek rod ɛn di dis ɛn di pent ɛn di dis. Wi kin gɛt ways dɛn we wi kin ebul fɔ imbibe ɔ bring dɛn wi yon pipul ya, lɛ dɛn bigin de tek kia ɔf gɔvmɛnt bildin dɛn. Ivin sɔm bildin dɛn de we nid pentin, tich dɛn aw fɔ pent. Ivin those bɔs dɛn we dɛn de drayv so, dɛn nid kɔndɔkta, dɛn nid pipul dɛn we dɛn, wi gɛt gɔvmɛnt ɔfis dɛn we nid rehabilitation, sɔm nid furniture, dɛn nid dis. Wi kin tray fɔ kriet a scheme we kin ebul tren sɔm ɔf dɛn gay dɛn, lɛ dɛn bi fully trained ɔ gɛt skil fɔ tumara. Bikɔs if otherwise, dɛn de go bak into it. Yu ɔndastand? Ɛn wi gɛt fɔ kam bak ɛn bigin de wetin dɛn kɔl, bikɔs mi, kush de Amɛrika. A nɔ no fɔ ɔda say, na kush mi no, mi na Amɛrika a no bɔt. Bɔt i nɔ de kɔz da kayn havoc de we i de kɔz so na Salone. Jɔs bikɔs wi yon dɛn de ad ɔda tin dɛn to am. So lɛ wi nɔ si tumara dɛn bigin ad sɔm ɔf dɛn tin dɛn de into wid. Now it's not kush now, bikɔs kush na synthetic marijuana, ɔ dɛn bigin ad sɔm ɔda kɛmikal dɛn into di natural wid we pipul dɛn de smok. So di ɔda say we a want fɔ mɛnshɔn bɔt di say ɔf di gɔvmɛnt, wi nɔ want fɔ si sacred cows. We've seen this so many times where pipul dɛn, dɛn go tek wan an fɔ dil wit certain pipul dɛn we kɔnɛkt. Dɛn go tek di ɔda an fɔ dil wit, yu go si da kayn ɔf disparity de. Yu go si sɔm pipul dɛn de gɛt sɔm due advantage ɔ tritmɛnt, bɛtɛ tritmɛnt better than the others. Jɔs lɛk di vice president se, lɛ wi gɛt an approach wherein there should be no sacred cow. If mi kin ɔlwez se dis, yɛ, a dɔn se am so many times, na in mek wi kɔntri de sɔfa di we we wi de so, bikɔs wi nɔ de kil dɔg bifo lɛ dɔg no se day de. Way mek yu fɛn ɔt se militri gɔvmɛnt, a nɔ de se lɛ militri gɔvmɛnt kam o, lɛ pɔsin nɔ misquote mi, bɔt way mek yu fɛn ɔt se we yu si militri gɔvmɛnt de rul na certain kɔntri dɛn, yu si pipul dɛn de abide? Di essence we bɔku pipul dɛn de fil se if Maada Bio kam di prɛsidɛnt, bɔku tin go chenj, na bikɔs ɔf lawlessness. Kɔrɔpshɔn na da kɔntri de na di order of the day. Lɛ wi tray fɔ put modalities in place. Sɔm ɔf dɛn tin dɛn de we wi de si we de apin na da kɔntri de, nɔto fɔ se nɔto tin dɛn we wi nɔ go ebul kɔntrol. Yu ɔndastand? Sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, wi gɛt fɔ put measures in place. Fɔ lɛ wi ebul kɔntrol kɔrɔpshɔn na da kɔntri de. Lɛ wi kɔntrol, bikɔs sɔm ɔf dɛn tin dɛn, sɔm mɔni dɛn de we pipul dɛn de embezzle, if dɛn surpluses dɛn de lɛf, gɔvmɛnt go ebul yuz dɛn mɔni dɛn de fɔ create institution dɛn fɔ lɛ pipul dɛn go fɔ go lan. Bɔt nɔ, yu ɔndastand wetin a min? So lɛ wi tink a 360 degree approach ɛn aw wi go ebul fɔ rizɔlv da kɔntri de in prɔblɛm. Ɛn no ɔda pipul nɔ go kam na wi kɔntri fɔ kam rizɔlv wi prɔblɛm. Na wisɛf sɛf, wi gɛt fɔ create da enabling environment we go ɛnkɔrej both sides, either yu na politician ɔ nɔ politician, yu bi APC ɔ SLPP ɔ NGC ɔ whatever party, ɔ yu nɔ gɛt natin pati pɔsin, lɛ yu si di enabling environment, se, "Yes, it is better for me to come invest." If there is an investment we de go ɔn na da kɔntri de, everything being equal, sɔm ɔf dɛn gay dɛn de, if sɔm man go opin biznɛs sɛf, ilɛk sɛf na ples yu go mek fɔ de mek blɔk dɛn, i go mɔs ɛmplɔy tu, tri pipul dɛn. Ilɛk se na sɔm say go opin quarry we dɛn de du ɔda tin dɛn. Yu go, bikɔs gɔvmɛnt nɔ go provayd jɔb, nɔ go provayd jɔb fɔ ɛvribɔdi. Bɔt wi de tɔk to di gɔvmɛnt stil. If wi want fɔ kɔt dɔŋ on this idleness, on this unemployment, the responsibility is the enabling environment has to be set. If di enabling environment nɔ sɛt, jɔb nɔ go de fɔ bɔku pipul dɛn. Bikɔs rimɛmba, if pipul dɛn we de liv na Europe, ɔ we de liv na di diaspora, we de liv wherever pat, disayd fɔ kam togɛda ɛn fɔm partnership biznɛs ɛn go fɔ go invɛst na dɛn kɔntri, if di enabling environment nɔ sɛt, there's no way wi go ebul fɔ fɛt against unemployment. So, in as much as wi de fɛt against drugs and everything, lɛ di gɔvmɛnt bak du dɛn yon due diligence, dɛn yon pat we dɛn fɔ ple fɔ mek di kɔntri swit. Da sup we go swit, dɛn se na mɔni. Lɛ gɔvmɛnt spɛn mɔni. Lɛ di mɔni nɔ jɔs de fɔ dɛn di tɔp, allowances and bonuses and everything. Nɔ, lɛ dɛn yuz sɔm ɔf these resources we de na di kɔntri, we dɛn de jɛnaret, ɔ dɛn loans ya we dɛn de tek, ɔ dɛn grants ya we de kam. Open institutions. Tray to du certain tin dɛn we go mek di kɔntri opin ɔp, nɔto jɔs Freetown nɔmɔ na Sierra Leone. Yu gɛt Kenema, yu gɛt Kono, yu gɛt Makeni, yu gɛt ɔl dɛn say dɛn we dɔn opin. Yu ɔndastand? Gɔvmɛnt nid fɔ de tink outside the box ɛn si aw dɛn kin opin institutions dɛn na dɛn various areas dɛn, nɔto jɔs okada, nɔto jɔs kɛkɛ. Ɔda tin dɛn we pipul kin leverage on, we dɛn go ebul fɔ gɛt a better life. Bɔt as wi sosayti de, a min, nɔ jɔs luk se yu gɛt fɔ gɛt digri, bikɔs the way we things are going in Salone, it's like if yu nɔ gɛt digri, yu future nɔ go bi brayt. Yu ɔndastand? Nɔ, ɔda kɔntri dɛn de, na in mek dɛn middle level manpower vɛri strɔng. Yu go to Ghana, yu go to Guinea, ivin Guinea, aw mɛni ɛdyukeshɔn? Guinea, na di middle level manpower, na in vɛri strɔng. Nɔto fɔ se dɛn nɔ de tek kush, bɔt di authorities dɛn put, dɛn vɛri fam. Yu ɔndastand? So gɔvmɛnt gɛt fɔ rili spɛn fɔ bil di middle level manpower na da kɔntri de fɔ lɛ wi kɔntrol dis drug taking. Thank you very much, Tony. You're welcome, Abraham. Wi wan se thanks to Tony fɔ in yon submission tide. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yeah, big thank you to Tony ɛn Usman. A want fɔ yuz dis opportunity fɔ se big thank you to you also. I think one of the best paman we mi dɔn si, ivin fɔ we mi kam na dis pat, na a si am wit mi yay. Yu no, a dɔn go so many African stores dɛn na ya, ɛn we yu si dɛn pamayn dɛn, yu nɔ fil fɔ it pamayn, bɔt a de blɔf wit mi pamayn rayt naw. Thank you very much, sir. Welcome, sir. Wi go to di fɛt ɔf kush. A tink wi dɔn se am na dis platfɔm. A tink na ɛvribɔdi responsibility, but when you look at the lion's share of the responsibility, it lies within the government, ɔ na di gɔvmɛnt gɛt am. Wi want fɔ kɔmɛnd di polis, bɔt ivin as wi de kɔmɛnd dɛn egen, wi de want fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn. Tony dɔn hit di nail na di ed. Yu nɔ de fɛt drɔg abuse na yu kɔntri, dɛn yu want fɔ bigin de bring pɔlitiks ɔ mek sɔm sacred cow. Lɛk we Tony de se, yu de fɛt wan pɔsin wit wan an, ɛn dɛn we yu kam to dis ɔda pɔsin, yu gɛt a softer an we yu de yuz. Nɔ. A tink se wi ɔl dɔn yɛri nem dɛn we dɔn rom social media. Wi dɔn yɛri vɔys not dɛn we dɛn de ɛkschenj wit di, yu no, mɛsej dɛn. A tink se di polis should be very, very much technical. Dɛn dɔn gi wi ɔl di kayn we sophisticated and technique weapons ɔ tin dɛn we dɛn gɛt fɔ diagnose voices ɛn ɔl dɛn tin dɛn de we it comes to media or social media tin. A tink se na naw dɛn fɔ de sho wi se yɛs, dis tin we dɛn se dɛn gɛt, yɛ, dɛn kin ebul fɔ cipher udat na di rayt pipul dɛn we gɛt dɛn vɔys not dɛn de, lɛ dɛn ebul fɔ investigate dɛn. Yu no, if yu want fɔ rili, rili, yu no, mek an impact we yu de fɛt drɔg na yu kɔntri, yu gɛt fɔ bi very, very much vigilant. Yu nɔ de pik. Lɛk we Tony de se, kil dɔg bifo dɔg, lɛ dɔg no se day de. Yu no, we yu sɛt ɛgzampul, di ɔda wan dɛn de rɔn, dɛn de fred. Bɔt if wi gɛt sɔm we, lɛk, yu si, ivin Honourable Abdul Kargbo se it, yɛ? Lɛ dɛn put pɔlitiks insay. Lɛ wi lɛf dis wan na sɔmbɔdi we wi sabi, dis wan nɔ sabi. If wi tek it se wi want fɔ fɛt, lɛk, dis issue of kush, it's everybody, no sacred cow. Fɔ mi, a tink that's one thing a go drɔ di atɛnshɔn of di polis. Lɛk we di IG dɔn se, ivin if na in brɔda sɛf ɔ in pɔsin, as lɔng as na related to kush, not only kush, lɛ wi drɔ di layn de bak. Not only kush, there are other drug-related offences dɛn we, if wi nɔ kiaful, afta kush, na da tren de de tek. Tony dɔn opin da patikyula say de fɔ wi. Yu no, wi nɔ de onli fokɔs, o, lɔ dis, lɔ dat. Nɔ, these boys, if wi nɔ ensure se, ɔ these guys, lɛ wi nɔ se bɔys, bikɔs there are other female dɛnsɛf de insay de. If dɛn nɔ ebul fɔ rehabilitate dɛn, kriet opportunity fɔ engage dɛn mindset, trɔst mi, di nɛks tin we go kam egen na ɔda big disasta fɔ wi kɔntri. So there are lot and lot of opportunity. Wi kin ɔlwez se dis, nɔto ɔfis jɔb nɔmɔ na jɔb, but these people in the offices can create the opportunity, the enabling environment fɔ mek shɔ se those boys out there, those guys out there, bi ebul fɔ ɛmplɔy. Mi, wan ɔda eria we mi go benchmark na di SLRA. Bɔt a nɔ fil se yu go pas na Fritɔŋ, yu nɔ si pɔtol we fɔ sɛtul. Yu nɔ go si gɔta we fɔ klin. Yu nɔ go si drainage we fɔ ebul fɔ go ɔnda ɛn klia. Na dis mek we wi gɛt ren sizin, wi de gɛt tumɔs flɔdin. Nɔto we ren sizin kam, wi de wetin dɛn kɔl. Na bay dɛn tɛm ya, yu dɔn ɛmplɔy dɛn bɔbɔ dɛn, yu dɔn ɛmplɔy yɔŋ man dɛn, de swip, de klia dɛn gɔta dɛn de. Sɛt ɔp yu bylaws, rules and regulation. Dɛn plastik rɔba, wetin dɛn kɔl. Yu no, ensure se yu put stringent measure. So bifo dɛn se ren sizin de kam, i nɔ de fa o. Na Mach dɔn dɔn so. Na Epril wi de rɔn dɔŋ pan so. Tank Gɔd yu na agriculturist, yu no. Na plantin sizin wi de kam go pan so. So SLRA, fɔ mi, na a whole opportunity. Ɛvri distrikt ɔ ɛvri eria we SLRA gɛt ɔfis, dɛn kin ɛmplɔy pipul dɛn de. Dɛn ebul fɔ ridyus, yu no, na transfɔmeshɔn. Aw fɔ ebul fɔ mek dɛn bɔbɔ ya be more productive in their community. Di Ministry of Youth, wetin dɛnsɛf de du? Dis na big, big opportunity. Big, big opportunity. Dat de tɛl yu aw there's a lot, a lot of unemployment we mek wi pipul dɛn, wi yɔŋ wan dɛn de sɔfa de lɛkɛ tide. Wi fɛn ɔt se if yu luk at di wan dɛn we bi affected wit dis drɔg, nɔto di wan dɛn we go skul bɛtɛ bɛtɛ o. A nɔ se dɛn nɔ de insay. Bɔt di wan dɛn we nɔ gɛt natin fɔ du, we nɔ gɛt bɛtɛ it fɔ it, na dɛn dis tin de damej siriɔsli. And these are di wan dɛn we de in majority. So di gɔvmɛnt, fɔ mi, a stil de kɔl ɔn di gɔvmɛnt. Very true, government can't employ everybody, correct. But government has the responsibility to create the enabling environment. Di gɔvmɛnt gɛt di opportunity ɛn di responsibility fɔ opin di an fɔ ensure se yu kriet opportunity fɔ mɔ pipul fɔ kam ɛn kriet jɔb. Nɔto fɔ jɔs, nɔ, wi nɔ ebul ɛmplɔy ɛvribɔdi. Nɔ. Kriet di environment, lɛ yu si pipul nɔ go fɔ kriet jɔb. So if wi want fɔ fɛt dis tin, egen, sɔm ɔf wi bin dɔn mak ɔ highlight di approach. Yu nɔ de lɛf di vilej ed. Yu si, if yu fɛn ɔt, yu si se ɛvri kɔmyuniti gɛt dɛn yon approach. Ɛvri kɔmyuniti. Sɔm man na bit dɛn, i de bit dɛn, wetin dɛn kɔl, sɔm man na bab, sɔm man na was, sɔm kɔmyuniti. So ɛvribɔdi bring these people on board again. Sensitize dɛn, nɔto fɔ go bit sɔmbɔdi we de tek kush. Nɔ. In fact, yu de du mɔ am to dɛn. Nɔto fɔ jɔs go bab dɛn ɛn lɛf dɛn. That's the end. Nɔ. Gɛt a rehab center we yu de ebul fɔ de, una go de, una ebul fɔ lɛk transfɔm dɛn, transformative system bi sɛt ɔp. Nɔto onli dan de. Dɛn wan dɛn we de sɛl am na dɛn smɔl smɔl bad pɔt dɛn, wetin dɛn kɔl. Aw yu dɔn ɛmpawa di polis ɔ aw yu dɔn ɛmpawa dɛn kɔmyuniti pipul dɛn de? Aw yu ebul fɔ protɛkt dɛn kɔmyuniti pipul dɛn de we go sav as whistleblower, se, o, da os ya na dɛn de sɛl kush de o, ɔ da kɔna ya na dɛn de sɛl kush de o. All these things. For me, bringing all these players kam sidɔm ɛn tɔk na wetin dɛn kɔl, for me, I'm not impressed with talk. Na action a bin impressed with, results. Lɛ wi gɛt result-oriented tin dɛm we afta di tɔk, yu si dɛn gɛt action points dɛn we na in wi de go om wit. Dɛn kayn mitin ya we di minista de kɔl so, na action points dɛn we wi no se, we wi si kɔmɔt ya naw, wi no se yɛs, dis, di effect dɔn kam bak, XYZ is going to take place. Bɔt dis kayn tɔk, dis kayn tɔk, dis kayn tɔk, nɔbɔdi dɛn nɔ go gi am mayk, i go tɔk bad o. Ɛvribɔdi de go tɔk gud tins. Yɛ, ɛvribɔdi de go tɔk gud tins. So, but what about the actions? What's next? This is the biggest question we dɛn nid fɔ ansa. What is going to happen next? Aw wi ebul fɔ rehabilitate dɛn bɔbɔ ya back to the society, lɛ dɛn bikɔm mɔ mɔ useful? If na so nɔmɔ, oh Lord, dis wetin dɛn kɔl, trɔst mi. Yu de si aw tins stil de de na di kɔntri, aw wi economy very, very challenging. Yɛ? So if dɛn nɔ fɛn we fɔ rehabilitate dɛn bɔbɔ ya, na mɔ ɛn mɔ prɔblɛm de kam ɔp. So di gɔvmɛnt, again, Mr. Vice President, very good speech, very good statement. But please, una fɛn we fɔ ensure se dɛn yɔŋ yut ya, if na di SLRA sɛf, lɛ dɛn fɛn we we dɛn de ɛmplɔy dɛn bɔbɔ ya fɔ klin di strit, swip di strit, swip dɛn gɔta dɛm, ɔ go engage di councils dɛm. These are some of these. There are a lot of ways fɔ engage dɛn yɔŋ man ya. Lot of ways. Bɔt we yu si dɛn go sidɔm na dɛn ɔfis dɛn, dɛn dɔn dɔn o. Anyways, na dat na mi yon fɔ tide, sa. Thank you very much, Alpha. You're welcome, sir. Yɛ. Wi want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. If yu jɔs de kam in, wɛl, tide di town hall we bin de fɔ di fight against Kush, wetin bin apin de? A lot of pipul tɔk, bɔt wi nɔ go ebul kɔnt ɔlman in yon. So wi jɔs de kɔnt panelist dɛm. Lɛ wi jɔs yɛri di fyu tin dɛm we dɛn gɛt fɔ se, kwik wan. Yɛs, Umar, wetin yu gɛt pan dis wan, sa? Wɛlkɔm. Yɛ, yu nɔ go put mi in di... Oke, nɔ prɔblɛm, sa. Close up quick. Yɛ. Ɔrayt, sa. Oke. Wi lɛf Umar. Na i de wrap ɔp yanda. Yɛ, we'll see. Bikɔs wi actually dɔn dɔn. Ɛn se, yɛs, Ezekiel, wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt pan dis wan? Thank you so much, Triple A. Thanks to the panelists and to all the listeners. Thank God dat pipul dɛn dɔn finally bigin fɔ mek sɔm moves. Bɔt we a lisin to di vice president, dan de, a nɔ no, a no se ɔl da tɔk we i bin de tɔk, nɔto nyu lɔ dɛn i de tɔk abawt. Dɛn nɔ go du sentencing mɔ dan wetin di lɔ se. Na jɔs a disgrace to the justice system that, you know, somebody in government gɛt fɔ kam ɛn tɛl una fɔ lɛ una, you know, do something about the law we already de na di books, you know, and then they all de contribute to wetin de apin. Bikɔs if di polis di las tɛm kɔmplen se fyu kes dɛn de we dɛn go, dɛn jɔs de, bay di tɛm yu de no, di vɛri pipul dɛn bak de na di kɔmyuniti. You know, so na dɛn ɔl de kɔz dis prɔblɛm, dis injustice biznɛs. You know, wi no se definitely sistɛm prɔblɛm de, gɔvmɛnt ɔfishal dɛn prɔblɛm de, we mɛsej de kɔmɔt frɔm di tɔp, bɔt to certain extent, in some cases, na jɔs di sem bribery biznɛs. Udat gɛt mɔni, you know, di lɔ nɔ de bɛt am to di we aw i fɔ bɛt. Udat nɔ gɛt mɔni, yu go languish. Sɔntɛm nɔbɔdi nɔ de ivin tɔk abawt bel. We bi se yu na di end product. Actually, we yu nɔ de mek mɔni pan dis, actually yu na victim. Na dɛn de ɛnd ɔp fɔ lɛf de. yu no, na dɛn ɔl de kɔntribyut pan dis nɔnsɛns. Naw sɔmbɔdi fɔ go tinap yanda ɛn tɛl una se naw wi de taytin di sɛntɛns, dɛn nɔ de bel nobɔdi. It's illegal. Unless una want fɔ mek sɔm laws by the fly. I illegal fɔ se no, no, di lɔ de de. Unless una jɔs want chenj am by the fly, yu no. So fɔ lɛ dɛn tɔk dis ɛn dɛn una bigin akt. Na una ɔl de mek di jɔstis sistɛm, na di kɔntri sistɛm de jɔs de fɔl apat ɛvri de. Ɛvri de. Usay una fɔ ple una yon pat, pas sɔmbɔdi kɔmɔt frɔm abɔv ɛn kam tɔk vigorously. Dɛn una bigin akt lɛk pus. Man, una de kɔz prɔblɛm fɔ dis kɔntri, fɔ wi pipul dɛm ɔl di tɛm. Ɛvribɔdi de fɛn we. If dis akt smɔl, dɛn di ɔda pɔsin drɔp di bɔl. Bikɔs ɔl dis ol tin, i gɛt fɔ bi a coordinated. If di polis dɛn tray dɛn bɛst, dɛn arɛst sɔmbɔdi we dɛn rili gɛt ɛvidɛns, dɛn kam wit am to una, ɛn dɛn una, di nɛks de, da pɔsin de bak na di kɔmyuniti. Aw di polis dɛn go fil? Di nɛks tɛm we dɛn arɛst da pɔsin de, da pɔsin drɔp mɔni, yu fil se dɛnsɛf nɔ go tek dɛn lɛf? If wan pɔsin mɛs ɔp na di chen ɔf kɔmand ɛn di chen ɔf sistɛm, wan pɔsin drɔp am, i de gɛt ifɛkt ɔn di ol tin. Aw una ɔl de gi wings to pipul dɛn we dɛn de na pawa? We bi se yu gɛt yu pawa sɛpret, dɛn yu de go akɔdin to di lɔ. Una jɔs akt akɔdin to di lɔ, lɛ wi si. Yu no? So, wi op se, unfortunately, naw, if una bigin akt, una luk lɛk se lapdɔgs. Pas sɔm mɛsej kɔmɔt frɔm abɔv fɔ lɛ yu du yu jɔb fɔ sistɛm we ɔlrɛdi de. Naw i luk lɛk se na nyu sistɛm we di man kam fɔ kam put in ples, we bi se, no, da sistɛm de de. Na yu drɔp di bɔl. Yu we sɔpoz fɔ du yu wok, yu nɔ du am. Una de rili disapɔynt wi pipul dɛm. One way or the other, if yu fil se di man we de kam wit da drɔg, na in nɔmɔ gɛt di prɔblɛm, na in nɔmɔ gɛt di prɔblɛm, na in gɛt fɔ gɛt di sin, padi, if yu gɛt di rispɔnsibiliti fɔ ol dɛn pipul dɛn de akawntebul, dɛn dɔn kam wit dɛm naw, yu gɛt di ɛvidɛns. One way or the other, yu lɛf dɛn egen fɔ lɛ dɛn go kɔz mɔ prɔblɛm. Can you imagine if yu famili mɛmba, wɛn yu lɛf da man de, na in bikɔm a viktim? Aw yu go fil? Perhaps i nɔ apin to yu famili, bɔt i de apin to ɔda famili. Na dis, at least sɔmbɔdi fɔ gɛt a little bit of feeling we yu gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ ol yu yon say ɔf di lɔ, dɛn yu lɛf am, ɛn sɔmbɔdi day in the process. Wi de si am na advanced countries we sɔmbɔdi de go na prizin bikɔs ɔf ɔda push, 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 ɛn dɛn rilis da pɔsin de, ɛn da pɔsin go kil sɔmbɔdi ɔ go du sɔntin we kɔz prɔblɛm. We di pipul dɛn grap, da pɔsin de, da pozishɔn de, if na elected position, i ɔlrɛdi no se in yon dɔn tost. In yon dɔn dɔn. Duya una akt usay yu sɔpoz fɔ akt, dɛn dɔn put yu de, di lɔ de, di kɔnstityushɔn de, we yu bin spɛn so mɔch tɛm fɔ rid, yu dɔn spɛn so mɔch tɛm fɔ gen ɛkspiriɛns. Execute, please. So dat inosɛnt pipul dɛn, dɛn layf go bi sevd. Wɛn wi de si di ɛnd pat ɔf aw di tin de riakt ɔn pipul dɛn naw, na de wi de kɔnklud, na dɛn mek di disishɔn. Bɔt sɔm pipul dɛn de, di we aw i bin stat, i bin so out of line. Sɔm ɔf dɛm na abusive we dɛn gɛt in. Ɛn so wɛn wi de gɛt di pipul dɛn we dɛn de kɔz da prɔblɛm na wi kɔmyuniti to wi pipul dɛn, pliz, una akt. Yu we yu no se na yu kɔz dis tin, wɛda dɛn kech yu, dɛn nɔ kech yu, mɛmba se tumara yu gɛt fɔ pe dearly. Wɛda dɛn ol yu, dɛn nɔ ol yu, yu gɛt fɔ gɛt a difficult, difficult disease or sickness or problem we yusɛf sɛf go wɔnda aw i apin. Yu fɔ no se yu akshɔn we dɔn kil ɔda pipul dɛn, wan de i gɛt fɔ fɔl ɔn yu. Yu we nɔ jɔyn di 8, ɔlwez protɛkt yusɛf. Bi kiaful di frɛn dɛn we yu de hang arawnd. Yu no, if yu na yɔŋ pɔsin, yu gɛt lɔng we fɔ go. Yu de insay yu 20s, yu gɛt prɔbabli 50 years lies ahead we yu gɛt fɔ ɛnjɔy ɔl kayn ɛnjɔymɛnt we yu want fɔ yusɛf. Lɛ ɔda pɔsin nɔ push yu. Lɛ ɔda pɔsin nɔ push yu into dat. Nɔ gɛt prɛshɔ ɔn ɛnitin. Bikɔs rayt naw, tin dɛn de in a very dangerous place. Protɛkt yusɛf. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to Ezekiel fɔ in contribution tide. Wi dɔn dɔn, bɔt lɛ wi jɔs chɛk if Omar de na jɔb, i de tray fɔ hand over. If i nɔ dɔn yet, wɛl, i go kech wi bak nɛks tɛm on this one. Yu nɔ dɔn yet, ɛn? Yɛs. A de insay di garaj. Di kɔl gɛt fɔ go ɔp. A de insay dɔŋ di besimɛnt. Oke. Wɛl, a go gi yu 1, 2 minit. Kɔl wi. Yɛs. Oke. Yɛs, yɛs, a go. Rayt. Wi dɔn dɔn. We'll see for just 2 minutes. Bikɔs dis, a jɔs want fɔ se, mi, a jɔs want fɔ si akshɔn. A jɔs want fɔ si akshɔn. Yeah, the talks fine. Uncle Greenwich. Yeah, hello? Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah. Good morning from you in there. A wan tro wan ɔ tu tin dɛn bɔt dis kɔntena ishu. Yu no, wi gɛt fɔ bi vɛri bi kiaful di we wi de pronawns bɔt dis kɔntena, ɛn wi lida dɛn sɛf dɛn gɛt fɔ bi vɛri bi kiaful di we dɛn de ɛksplen tins. Wan ya, Salon na tu shipin layn dɛn wi gɛt, di Maersk Line ɛn Delmas. Di Port of Amsterdam, usay dis kɔntena ya so kɔmɔt, na a reputable kɔmpni na in de de, we dɔn de na da kɔntri for the past 40, 50 years. Dɛn gɛt ɔl di ikwipmɛnt dɛn na di wɔl we dɛn de yuz fɔ ship kɔntena dɛn, including scanners, microscopic devices, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de we dɛn gɛt de. Wi gɛt invɛstɔ dɛn we de kam na di kɔntri de, we de ship tin dɛn fɔ bring dɛn. We sɔntɛm dɛn de, dɛn kayn tin dɛn de, i go kɔz panik. Wetin mek mi kɔnfyus na ya frɔm ɔl di ɛksplaneshɔn we dɛn de tray fɔ ɛksplen. Ich kɔntena gɛt a sil. Ich kɔntena gɛt a nɔmba. Ich kɔntena gɛt a manifɛst. Ich kɔntena gɛt a BL. Ich kɔntena have a packing list. Di kɔmpni we de na Salon, dɛn nɔ prizɛnt ɛnitin to wi fɔ se, oke, in fakt, na di manifɛst dis, na di scanning frɔm di port of origin we i bin de kam na Salon, na in dis. Di kɔmpni we ship di kɔntena. Dɛn di ɔda tin we dɛn tɔk bak, na sɛvin pipul dɛn, na wan pɔsin de ship kɔntena. Yu go gɛt pipul dɛn, oke, yu kin gɛt 10 pipul dɛn we gɛt dɛn tin dɛn insay da kɔntena de, bɔt dɛn nem nɔ go de na di BL. Na wan pɔsin de ship da kɔntena de. So if i gɛt fɔ rich, ilɛk na ivin 10 motoka dɛn de de ɔ fayv motoka dɛn de de, na wan pɔsin in nem de de, we yu kam, yu de tek yu yon, bɔt da pɔsin na in rispɔnsibul. A nɔ kam fɔ kam difɛnd ɛnibɔdi ya fɔ se, oke, mebi dis pɔsin nɔ du dis, bɔt wi gɛt fɔ bi vɛri bi kiaful frɔm di ɛksplaneshɔn dɛn we dɛn de gi. I nɔ ad ɔp. Wan ya, we dɛn de ship dɛn kɔntena dɛn de, di reputation of the port ɛn di riprizɛntativ dɛn we de na di ples, na dɛn de trak dɛn kɔntena de te dɛn rich. Wetin na di diskɔshɔn? Wetin dɛn put na di tebul? Dɛn se 35 pasɛl dɛn ɔ wetin dɛn kɔl, na in de insay di kɔntena. Wi de tɔk bɔt sɔntin we ɔlmos abawt 35 tɔn fɔ wan 40 fit kɔntena we na 35 tɔn. Na 35 wetin pis dɛn go de insay de. A nɔ se dɛn nɔ go de de o, bɔt i nɔ ad ɔp to mi bikɔs wan ya, wi gɛt fɔ bi vɛri bi kiaful. Mi na a shipa. Wi nɔ go want a sityueshɔn we sɔmbɔdi gɛt a genuine kɔntena we de rich na da kɔntri de, then it becomes like maybe one way or the other. Di ɔda tin bak, we kɔntena arive insay Wataki, yu gɛt a joint security we de na di kɔntri de, including down to fire service. We na bifo yu, dɛn de opin da kɔntena de, including the custom inspectors, we dɛn de opin da kɔntena, we dɛn de chɛk am thoroughly ɛn chɛk ɛvritin we de insay de. Dɛn di inspɛktɔ dɛn, dɛn gɛt di manifest, di inspɛktɔ dɛn, dɛn gɛt di kɔpi ɔf di BL, yu ejɛnt dɛn de de. So, yu no, lɛ wi bi very be careful. Wi ɔl want lɛ dɛn fɛt dis kush. Wi want a situation we dis kɔntri ya go bi drug free. Bɔt lɛ wi nɔ de portray am in a way we go bring panic, bikɔs nɔto ɛvribɔdi we gɛt kɔmpni we de kam na da kɔntri de fɔ ship tin dɛn. Dɛn gɛt kɔntena dɛn we dɛn de kɔl transit containers. A kin de na dis kɔntri ya so, a gɛt a kɔmpni we de du maybe poultry ɛn tin. Wi kin lod di kɔntena ya ɛn dat. Wi se, oke, lɛ wi go sɛl am insay Salon. Wi de go sɛl am wholesale. Pipul dɛn rid dɛn kayn tin ya so, dɛn go fil discouraged. Wi de sɔpɔt di fayt against kush because why? A generation is going. Bɔt lɛ wi bi very be careful to di wɔd dɛn we lida dɛn, to di wɔd dɛn we dɛn de yuz. Wan, wi gɛt a constitution we de na di kɔntri de, we di lɔ dɛn de. Wi gɛt a kɔntena we na a suspected container, we nothing so much legitimate we dɛn put na di tebul yet. Dɛn wi de tɛl sɔmbɔdi se, yu no, lɔya sɛf nɔ de ivin difɛnd yu. Lɛ wi no aw wi de du tins. Yu no, we want a better Sierra Leone for each and every one of us. Bɔt wi nɔ go kam sidɔm ya so, we wi de na da say de, wi de ship, ɛn dɛn wi de yɛri dɛn kayn tin ya so. This is a threat to commerce. In case di Port of Holland, we de na Amsterdam, we lod da kɔntena de, we scan da kɔntena de, dɛn gɛt di references dɛn de, dɛn di ejɛnt dɛn we de na Salon se, nɔ, dis na in wi ship, ɛn dis na di evidence we wi gɛt, and this is it. Yu tink anɔda pɔsin go wan du shipment fɔ go na da kɔntri de ɛn tink aw in go fil? A nɔ de tray fɔ se, oke, maybe di pɔsin nɔ du dɛn tin dɛn de. It's just like somebody tɛl mi se, o, sɔmbɔdi ship about 25 AK-47 frɔm New Jersey port fɔ lɛ i kam insay Salon. You know, are you kidding me? And I'm completely, you know, confused, you know, the way dis tin de apin. Di sub-region tide, wi gɛt anɔda tin de we dɛn kɔl VIVA. VIVA, dɛn gɛt kɔntri dɛn in the first place, kɔntena dɛn we de kɔmɔt, more especially like Asia, they are inspected by an organization ya so headed by United Nations and the Drug Enforcement Agency of America. We de inspɛkt dɛn kɔntena dɛn na ya, dɛn de scan dɛn, dɛn de gi yu ɔl di dɔkyumɛnt dɛn, dɛn de sɛn di rɛfrɛns dɛn to di kɔmpni na Salon. So wi gɛt fɔ bi very be careful we wi de tɔk, bikɔs di shipping line go se, oke, dis na in wi gɛt ya before the port of departure. Aw kam i ɛnta na da ples ɛn i apin da we? A nɔ de difɛnd di pɔsin we ship di kɔntena bikɔs mi nɔ no wetin de insay di kɔntena. But in this situation, udat na di shipper, Mr. So so and so, we di manifest, na di manifest dis, we di packing list, na di packing list dis, we di BL, na di BL dis, udat na di clearing agent? So wi gɛt fɔ bi very be careful wetin wi de du, bikɔs in case na mi gɛt kɔstɔma dɛn, about fo, fayv kɔstɔma dɛn, dɛn kɔstɔma dɛn, dɛn nɔ ebul pe mɔni fɔ lɛ dɛn ship dɛn tin dɛn, bɔt dɛn wan jɔyn fɔ lɛ dɛn ship kɔntena. I will be responsible. So if yu gɛt fɔ ol wan pɔsin, yu ol da pɔsin de fɔ ɔl in kɔstɔma dɛn we i gɛt, na in responsible. Wi nɔ go se na sɛvin pipul dɛn na dɛn gɛt di kɔntena. I nɔ pɔsibul. I nɔ de ɛgzist. Ivin insay Amɛrika, pipul dɛn de de ɛn de so, wan pɔsin de gɛt wan motoka, da wan de de gɛt barɛl, da wan de de gɛt drɔm, da wan de de gɛt matrɛs. Nɔto dɛn gɛt di kɔntena, na di consignee, na in gɛt di kɔntena. A op se wi go ebul gɛt a bɛtɛ we fɔ lɛ wi ɔndastand exactly aw di ɛksplaneshɔn de go. And most of the time, in tin, lɛ wi fɛn a way to, through the Ministry of Health. Sɔm ɔf dɛn tin ya so we de kam na di kɔntri de, dɛn nɔ gɛt no rɛgyuleshɔn. Sɔm kɔntri dɛn de, ivin pharmaceutical tin dɛn we yu wan ship dɛn, dɛn de tɛl yu stret se dɛn nɔ go ebul put dɛn insay da kɔntena de because you need a document from the Ministry of Health. So ɔl dɛn tin ya so, lɛ wi tray fɔ de gɛt dɛn klia. Sɔmbɔdi go tek sɔntin. A bin wan ship sɔntin, aw dɛn kɔl am, incubator ya. I yuz incubator. Da incubator de, wi dɔn go pak am, wi dɔn rap am, ɛvritin. We di pipul dɛn kam, dɛn stɔp am, dɛn tɛl am se nɔ, i nɔ de na di rɛgyuleshɔn fɔ Sierra Leone. So wi gɛt fɔ no aw wi de tɛl wi pipul dɛn, yu no, nɔto fɔ satisfay pipul dɛn. Dat na mi yon tek. All right, thank you, sir. Okay. Una kip dis, yeah, bikɔs a si a lot of calls de kam insay, bɔt nɔ. Yɛs, Uma, kwik wan, sa, lɔk di domɔt fɔ wi. Yeah, thank you very much. You hear me clear? Clear, sir. Okay. A want fɔ se tɛnki to ɔl di previous speaker dɛm. Bɔt a want fɔ particularly absolutely agri wit Uncle Goodrich. Mi nɔ kin agri ɔl di tɛm. Bɔt a want fɔ, bikɔs mi nɔto shipper, bɔt a dɔn ship kɔntena wan tɛm. I absolutely rayt. Ivin di man we dɛn de tɔk bɔt in nem, i kin bi se na in na di shipper. Bɔt what about if na di wok dat we i de du, we i de ship fɔ pipul? Ɛn i nɔ gɛt a scanner we sɔmbɔdi kam drɔp luggage na in os, dɛn i scan fɔ si wetin de de. Na in mek, lɛk Amɛrika, a lot of dɛn kɔntena ya, bifo dɛn de lɛf, dɛn de scan dɛm na di pɔt. Afta we una dɔn kɛr dɛm go na di shipping agency, we dɛn dɔn lod, bifo dɛn de gɛt insay di bot, lɛk Port of Los Angeles, dɛn de go tru a scanner, yu no. Dɛn de go tru a scanner. So a nɔ no if na di sem sistɛm dɛn gɛt na Europe. Dat na wan. Di little bit of misunderstanding between the vice president, his speech, or his statement, and the chief of police. To me, the vice president, i gɛt a lot of discrepancy pan in statement. I nɔ de kam rayt, bikɔs if i de tɔk se di sɛvin pipul dɛm we dɛn dɔn ol, na dɛm, na di wan dɛn ɛn dɛn gɛt fɔ go jel, no lɔya nɔ go ebul pul dɛm kɔmɔt de. Dat min i nɔ rayt. Di wan we dɛn de attempt sɛf na in a civilized nation, bikɔs Salon na civilized nation we de praktis democracy. Di wan we, di man we pul gɔn ɛn pɔynt am fɔ kil Ronald Reagan, we dɛn apprehend am, dɛn nɔ kil am. Dɛn put am, dɛn ivin kɛr am go na ɔspitul. I bin de jel. So a nɔ kia wich kayn kraym di pɔsin dizav in de na kɔt. Lɛ i go na kɔt naw, di kɔt go pruv evidence beyond reasonable doubt, se yɛs, na yu impɔt dis bad drɔgs. A absolutely de in favour of di gɔvmɛnt fɔ go afta. Mi nɔ want se lɛ dɛn go afta di wan dɛn we de sɛl am wan wan. Na di men get, di wan dɛn we de kuk am, if na aw dɛn de kuk am, di wan dɛn we de kam wit am, di wan dɛn we de sɛl di ingredient dɛm. Bikɔs wans dɛn kɔt dat tin de, wɛl, di wan dɛn we de sɛl am af af na strit nɔ de ebul gɛt am. Bikɔs if di wan dɛn we de kuk am, we de mek am nɔ sɛl am gi yu ɔ nɔ sɔplay yu, aw yu go ebul sɛl am to di final consumer? So na dɛn mi de in favour, lɛ dɛn go afta dɛm, lɛ dɛn gɛt dɛm. If dɛn fɛn dɛm gilti, dɛn di stetmɛnt we di vays prɛsidɛnt se fɔ go in, yu no, dɛn yu go jel. Ɛn ivin if nɔto dɛn gɛt fɔ de in pawa di nɛks tɛm, yu no, bikɔs dat na wan ɔf di pɔyzin we de apin na Sierra Leone. Wɛn APC kɔmit kraym durin SLPP tɛm, dɛn put am na jel. Dɛn wɛn APC kam na pawa, dɛn pul am. Wɛn SLPP kɔmit kraym durin APC tɛm, dɛn put am na jel. Wɛn SLPP kam, dɛn pul am. No kɔntri nɔ de we go soba in dɛn we dɛn de. If APC kɔmit kraym, una fɛn am gilti, genuinely i gilti to di kraym, we i go na jel, ivin durin APC tɛm, dɛn nɔ fɔ pul am kɔmɔt de. I fɔ bi vice versa. Bɔt nɔto dat wi de si. So wɛn dis man de tɔk se i go de de fɔɛva, dɛn what about if APC kam se, wɛl, una tiptoe, una, dis na selective justice. Una wi yon pipul dɛn nɔmɔ na dɛn una put na jel. So wi de kam pul dɛm. Wi si wetin apin we dɛn kin siz os dɛm. We wan pati siz wan, wɛn di ɔda pati kam, case example, Ablaye Colley, Speaker of the House. Wi ɔndastand se dɛn bin siz in os durin Pa Kabbah in tɛm ɔ durin APC tɛm. We dɛn wan kam, dɛn nɔ dɔn gɛt in os bak. Aw lɔ go go so? Yu no, so absolutely dis polis chif, for some reason, mi, a lɛk am. A de tɛl yu most of the time se wɛn sɔmbɔdi de spik ɔ wɛn pipul dɛn de tɔk, lisin. Dis polis chif, it's just that na Afrika man. Afrika man nɔ de rɔnawe frɔm jɔb. Bɔt most of the time we i de tɔk, we i de gi stetmɛnt dɛn, yu go si am se na man we wan du in wok, bɔt in an dɛn, nɔt onli dɛn put ankɔf pan dɛn, bɔt dɛn tay dɛn. Bikɔs if i fɔ kam, i fala sut wit wetin di vays prɛsidɛnt se, na dɛn bɔs, na in na di chia, wit dat alon na bad tin. We ɛva kam wit da lɔ de, di vays prɛsidɛnt nɔ fɔ ɛva bi di chiaman of the police council. Whoever we kam wit da lɔ de, dat na anɔda de fɔ anɔda stori. Bɔt fɔ mek di vays prɛsidɛnt se wetin i se, dɛn in kam, i go on the other direction. I se nɔ, i nɔ bi se dɛn sɛvin pipul dɛn de na sɔs, na we dɛn kɔl, yu no, na sɔspɛkt. I kin bi se dɛn nɔ gɛt no klu of wetin bin de insay dɛn kɔntena dɛn de. Mebi di wan we ship sɛf di Mista Umaru, mebi na pipul dɛn. Wi nɔ no. I kin wɛl bi se na in ship am. I kin bi se na pipul dɛn kɔntena dɛn, lod dɛn we i tek. Bikɔs wan of di man we de ship fɔ wi na wi eria naw, in nɔ de go, bɔt i gɛt trup, i gɛt pipul dɛn we de du di kliarin. Dɛn i gɛt bɔy dɛn we de du dilivri. So if dɛn bɔy dɛn de sho ɔp na Mataki fɔ go tek dɛn tin dɛn de, dɛn go ol dɛn, aw yu go tɔk se na dɛn? We dɛn jɔs sɛn kɔntena ɛn lod dɛn to dɛn. So di vays prɛsidɛnt, to mi, natin nɔ de we i tɔk we mek sɛns. Di polis, di IG mek a whole lot of sense. Di gay frɔm APC, i mek sɛns tu. Lɛ una nɔ pik pik pipul. Una go afta di men pipul dɛn. Jɔs lɛk wetin di IG se, ivin if na in brɔda, in blɔd brɔda, in an de pan dis, lɛ dɛn ol am ɛn lɛ nɔbɔdi nɔ tɔk se na mi pɔsin dis. Na dat na mi yon tide. A tɛnk yu ɛn a tɛnk ɛvribɔdi. Thank you very much, Omar. Oke. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Wi sɔri, a lot of calls coming, but no. A no se a lot of pipul want, a de si pipul dɛn we de into shipping. Wi ɔl de into shipping. Uncle Goodrich dɔn riprizɛnt di shipping community. So fɔ tide, na ya wi de dɔn kip am. Satide, yu go gɛt tin fɔ se abawt dis wan. Yɛ? Wi go de bak tumara. Wi go de bak tumara, yɛ? Lɛ wi lɛf am so fɔs tide. Lɛ ɔltin kam dɔn tide. Te wi mit bak tumara, Triple A se tata.